Nco nco txog wb lub neej khaub plaws nkauj nraum yav tag dhau los. Niaj hnub nim no koj yeej mus muaj koj neej, kuv yeej mus muaj kuv neej, nyias neej yeej kho nyias lawm khwb kho. Tab sis xav txog thaum twg ces zoo nkaus li lub me siab es tseem yuj plawv, lub me plawv ces tseem nyob tsis tus. Kho kho siab tas zog tsis paub yuav coj mus seev rau qhov twg. Mloog zaj nkauj twg los ua cas niam tsis muaj zaj uas lawv hu raug ib yam li yus lub neej es niam mloog zaj twg los zoo nkaus li tsis raug yus kiag li. Cov ces cov kho siab ces cov niam paub hais tias zaj nkauj no mas haum lawv mas lawv mloog mas lawv niam tu tu siab niam kho siab zim xwb. Ho kuv ces nco koj kho siab zim tab sis mloog zaj nkauj twg los zoo nkaus li tsis qhaub, mloog zaj nkauj twg los zoo nkaus li tsis raug. Zoo nkaus li khaus khawb kuj tsis yog, zoo nkaus li mob noj tshuaj kuj tsis zoo, zoo mloog nkauj kuj tsis zoo mloog, mloog kwv txhiaj kuj tsis nkag siab. Es kho kho lub siab tsis pom qab yuav muab ua cas thiaj li muab seev ua neej neeg rau saum ntiaj teb no tau nrog koj thiab kuv wb mloog wb zaj me neej neeg, seb kuv lub siab puas yuav nqig xwb os me nkauj Hmoob. Es zoo siab thiab nyob zoo thiab rau tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los sib ntsib nyob rau hauv zaj neej neeg hauv no. Zaj neej neeg no ces tus xa kuj xa tuaj ntawm ib tug tij laug uas nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis, niaj hnub nim no nws kuj tuaj nyob rau hauv nroog Vias Cas hauv no lawm thiab. Nws twb xa tuaj ntev lawm, ntshe yuav tau ib tog xyoo no lawm, tab sis cov dab neeg ntau ntau tas zog ces sib tshooj sib tshooj rau puag ub lawm. Ces leej twg cov maj ces lawv pheej tab hu tuaj txhib ces kuv tab piav cov txhib ntawd ua ntej xwb ces twb tsis nco qab txhawb txog lawm. Tus tij laug no mam li rov qab hu tuaj nug hais tias kuv zaj dab neeg ne ua cas tsis pom koj piav kuv zaj li, kuv zaj rau twg lawm? Ces mam li rov qab muab tshawb tshawb coj los piav. Tiag tiag ces tau ib ntus no los kuv twb tsis tshua piav cov neej neeg no lawm, vim yog piav cov neej neeg no mas yeej hais ncaj ncaj hais tias muaj tso muaj teeb meem. Piav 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 nyuam qhuav tau muab tso kiag rau hauv xwb ua cas tus piav nws piav nws ib yam, tab sis tus mloog ces nws hais nws ib yam tuaj lauj. Hais tias zaj dab neeg no mas nej niam piav peb tus ntxhais piav peb tus tub no mas peb tsis txaus siab mas cia li muab tshem tawm, yog tsis tshem tawm mas yuav ua plaub ua ntug thiab xwb no ces muab tshem tawm lawm thiab. No ces ob hnub no ces kuv thiaj li tsis tshua piav lawm. Yog koj piav kiag cov neej neeg thaum twg no mas, yog leej twg hu xov tooj tuaj mas yeej ntshai rwg xwb tsis tshua kab txais xov tooj lawm ntag. Vim ntshai mag cem na yom, nyuam qhuav hello na, koj puas yog lub kab na? Yog mas ces sib no ces ua rau yus twb teb tsis tas ces tua twb no kiag rau xwb. Tab sis txawm li cas los kuv kuj yuav xaiv xaiv cov uas kom ntxim tsis tshua muaj plaub ntug los tham rau peb sawv daws tau mloog. Vim kuv ntseeg tias nej coob leej ntau tus yeej tos tos cov neej neeg kho siab thiab tu siab no kawg nkaus li. Es cia kuv muab tus tij laug no lub me neej uas kho kho siab no, mob mob siab no coj los piav rau peb sawv daws tau mloog seb nej sawv daws puas muaj ib lub neej zoo li tus tij laug ntawm no lub neej thiab. Tus tij laug ntawm no nws kuj hais tias, kuv lub npe hu hais tias Tub Lis no, kuv yog xeem Hmoob Thoj. Kuv yug nyob rau lub xeev Xais Nyab Npus Lis, kuv yuav tsis qhia tias kuv nyob rau lub nroog twg thiab lub zos twg, tab sis peb lub zos ces tseem npab npab nauj tas zog nyob rau puag pem toj siab xwb. Kev tsheb yeej tuaj txog lawm ntag tab sis txoj kev phem phem tas zog. Ces peb lub zos yeej hais ncaj ncaj tias cov tsheb loj uas cov neeg muaj tsheb loj ces yus yeej suav tau hais tias muaj tsawg yim tsawg yim, muaj tsawg lub tsawg lub, twb tsis hais tsheb loj, cov tsheb maum npua los yus yeej tuaj yeem suav tau hais tias muaj tsawg lub tsawg lub tag nrho. Peb lub zos kuj yog ib lub zos uas loj thiab na, tiag tiag mas nws yog ib lub zos xwb tab sis peb lub zos ntawd ces nyob sib sib ces ua peb pab pawg. Mus txog lub zos no ces muaj ib co tsev ntau ntau ces nruab nrab muaj ib tug kwj ha kem thiab hla ib co hav zoov rau tom ntej rov qab txog ib lub zos. Ces mam li rov qab hla lub zos ntawd mus ib nyuag ncua ces mam li rov qab mus hla ib qho nyuag nyuam hav txiv yeem, ces mam li rov qab hla ib tug nyuam kwj ha thiab, ces mam li rov qab txog rau lub zos sab tod. Tab sis tag nrho peb lub zos no mas yeej koom ib lub npe zos xwb. Cov neeg tuaj deb tuaj mas lawv tsuas paub tias yog tib lub zos xwb, paub tib lub npe zos xwb, tab sis peb cov nyob hauv no mas peb yeej muab hu tias zos Hmoob Xyooj, zos Hmoob Thoj thiab zos Hmoob Yaj no. Mas ho ob tug kwj ha no mas lub caij uas ntuj qhua no mas dej kuj tsis luaj twg, kuj tab tom ntws zoo da xwb. Ces caij ntuj qhua no ces peb lub zos ces qhuav qhuav ces dej tu tag lawm ces neeg nyiam nyiam tuaj da dej rau ob tug kwj ha no. Peb lub zos no ces yog zos Hmoob Thoj, yog lub nyob puag tom ncauj ke no. Ho lub nruab nrab no ces yog zos Hmoob Xyooj, ho lub puag nram kawg no ces yog zos Hmoob Yaj. Ces peb sawv daws mas nyiam nyiam tuaj da dej nyob rau hauv cov zos no kawg nkaus, nyiam tuaj da dej nyob rau hauv cov kwj ha no kawg nkaus lub caij ntuj qhua. Tab sis lub caij ntuj nag no mas ob tug kwj ha no mas loj loj muaj tej thaum mas hla tsis tau li na. Peb lub zos ces nyob niag npab npab nauj kuj hais tias zos loj, Neeg ntshe yuav muaj txog li 500 los yog 608 nyob nyob no lawm thiab, tab sis feem ntau yog tib co neeg txom nyem. Ua liaj ua teb ntau, tu tsiaj tu txhu nyob rau hauv tej plawv zej plawv zos. Caij ntuj nag no ces kuj tsis luaj twg, tab sis caij ntuj qhua ces me qaib me npua me nyuj me twm ces yeej los pob lib pob daub, tswb neej tswb nyuj tej ces yeej nrov nkhiv nkhiv nkhoos nkhoos rau hauv tej plawv zos li. Ho quav nyuj quav twm ces yeej pawg lug hauv tej plawv kev ntawm tej naj npab li. Ho ncho ncho pa tas zog nyob rau lub caij ntuj qhua, tej me nroj me tsuag ces yeej ua tsis tshua tau pa, tej me qaum tsev ces daj rhuv xwb. Cov me vaj me tsev uas nyob rau hauv peb lub zej lub zos no ces cov feem ntau tseem yog cov tsev vov vuas ntoo ntau xwb. Ho cov uas vov xas kas xim thiab vov kab npwb no ces tseem yog tsawg tsawg lub. Feem ntau ces tseem yog cov tsev uas xov ntoo ntau xwb. Cov tsev uas xov di npog thiab uas tsev kauj uas zoo ntawd ces tseem tsawg tsawg lub xwb. Peb lub los kuj tseem yog ib lub uas tseem xov ntoo thiab vov vuas ntoo thiab xwb. Peb tsev neeg ces muaj me nyuam coob, thiab peb tsob kwv tij los yeej coob, vim kuv pog thiab kuv yawg nkawd yus muaj kuv txiv lawv cov kwv tij yog 12 leeg nkaus, tab sis tuag lawm peb leeg, ces tshuav cuaj leeg nkaus. Lawv muaj plaub tus muam ho tsib leeg kwv tij, ces kuv txiv lawv cov kwv tij mas coob kawg nkaus li. Ces los txog rau peb phaum thiab kuv txiv mas yog tub ntxawg, ces peb nrog pog thiab yawg lawv nyob. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yug peb muaj yim leej me nyuam nkaus, tab sis peb muaj tsib tug muam ho peb leeg kwv tij xwb. Kuv ces kuv yog tus tub hlob ntawm peb cov kwv tij, tab sis mas yog tus tub nrab ntawm peb cov me nyuam. Peb lub neej nyob rau toj siab ces raws li sawv daws yeej paub zoo, txawm tias txom txom nyem thiab npaj npaj nauj li ntawm no los thaum yus yau ces yus yeej tsis tau pom dua hauv nroog, ces yus yeej nyob tau kaj kaj siab los lom zem tas zog. Yus me nyuam tub ncim ncua xya yim xyoo mus rau 11 12 xyoo ntawd, ces yam uas yus paub thiab yam uas yus txawj ces yog txoj kev yos hav zoov, cuab yej cuab ntxhiab, nrhiav qav nrhiav ntses raws kwj ha hav zoov tej no, mas yus tshab tshab li tas zog. Peb cov me nyuam yaus ces peb ib leeg rab leeg rab kom thoom, tua me nyuam diab nyuam ncwb tej ntawd. Peb mus muab cov ntoo ziaj kaum ntawd txo cov txab dawb dawb ntawd ces coj los hau thiab tov xyaw ib co roj uas yog cov roj mas khaj, tsheb cav lauj los yog tsheb thais lauj tej ntawd, ces coj mus ua ib co zie ces coj mus cuab me nyuam noog mas lom zem kawg nkaus. Lub neej puag thaum yau yau ntawd tsis nco qab hnov nyuaj dab tsi li, mus cuab yej cuab ntxhiab, cuab tsig tej, mas nyob rau peb cov zos toj siab no mas muaj muaj nas muaj noog kawg na. Ntshe koj nkees xwb, yog tias koj nquag ces khoom noj yeej tsis wb li. Tseem nco tau lub neej chaw uas thaum tseem yau yau ntawd ces yus yeej tsis nco qab hnov kho siab na. Nyuaj siab thiab tu siab no mas tej thaum yeej muaj thiab, tab sis hais txog qhov kho kho siab li niaj hnub nim no ces tsis tau muaj li, tseem hnov lom zem ntxiag xwb. Yus lub zos npaj npaj nauj tab sis yus yeej tsis ntshaw lwm tus li thiab. Nyob rau kaj siab nrig lub caij ntuj nag, ces peb ua cov npev, ib co ces lawv kuj ua npev qhaub, ib co ces lawv kuj ua npev poos, coj mus cuab raws tej me hav liaj tej me nyuam kwj ha ces mas mas ntses tas zog, mas ntses tuaj kub ntses qau daum los mus rau ntses nab tej no, mas los lom zem tas zog, tsis nco qab hnov nyuaj li. Peb nyiam nyiam tu nyuj thiab ces tej thaum koj cab nyuj mus noj zaub ces tso nyuj mus noj nyuj zaub lawm ces koj mus cuab npev li ntawd, ib pliag rov qab los saib nyuj, ib pliag rov qab mus suav xwb, ces tav su xwb ces koj twb tau tej pob tawb xoos ntses coj los ci noj su lawm, mas lom zem xauv npo. Ces ib pliag noj su tas ces koj mam li hlais zaub nyuj, ces tsaus ntuj xwb ces koj twb hlais tau ob peb hnab zaub nyuj lawm, ces ib chim ces mam hu cov muam hlob lawv tuaj thauj lawm xwb. Ua lub neej nyob li no tsis nco qab ntev xwb, yus twb dhau los yog ib tug tub hluas txawj luaj teb ntov ntoo, txawj mus tua nas tua noog. Yus thiab yus cov phooj ywg mus plob mus yos hav zoov txog peb plaub hmo, noj nqaij nas nqaij noog lom zem xauv npo. Thaum ntawd tsis tau xav tham hluas nkauj, tsis nco qab kho siab. Koj mus txog peb plaub hmo los txog tau leeg nra leeg nra, nqaij hnyav ncawv, muaj tej xuj koj mus tau tej tug npua teb los yog tej tug kauv loj thiab mas lawv nqaij ntau tas zog. Mus peb plaub hmo los txog mas koj hnov tau tias koj rog kev thawj, mas koj cov khaub ncaws me kiag ho koj hwj txwv ntev kiag plaub hau ntev kiag ntag. Lub neej thaum tseem ua hluas es koj tsis tau paub tham hluas nkauj no mas nws lom zem mus rau nws ib yam, nws kaj siab mus rau nws ib yam. Yog tias tig tau es tig rov qab mus nyob rau lub neej thaum ntawd, ntshe kuv yuav thov nyob li ntawd es txhob tham hluas nkauj, txhob nrhiav poj niam yuav, ntshe yuav tsis muaj txoj kev kho siab li niaj hnub nim no. Kuv tseem nco tau kuv yog ib tug hluas nraug uas tsis tshua zoo nraug pes tsawg, tab sis kuv kuj tsis yog thwb uas phem phem nraug thiab, yog thwb nruab nrab ntawd. Kuv thiab kuv cov phooj ywg peb mas peb nyiam nyiam mus tham hluas nkauj thaum uas muaj hnub nyoog 15 16 xyoo ntawd, uas yog kawm nyob rau mos 5 mos 6 ntawd ntag. Tab sis peb lub zos txom txom nyem tas zog thiab peb cov phooj ywg los puav leej yog tib co txom txom nyem. Mas peb cov tsheb uas peb caij nyob rau peb lub zos no mas puav leej yog tib co tsheb mos taus uas lwj lwj tas zog, uas muab khauj dawj tag li ho teeb ces yeej tsis muaj li lawm. Thaum hluas nkauj hmo ntuj ces ntoo teeb ntawm taub hau nqa teeb ntawm tes xwb. Ho lub tsheb ces yeej tsis nrov nrov ntwg ib yam li luag tej li, ho nrov ple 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 ple, muab tej me thauj hauv dawj tag, muab tej me taw tsuj hauv dawj tag. Caij tsheb ces nqa taws nchias xwb, ho lub tsheb ces nrov loj npaum nkaus li nyob hoom thiab thaum koj caij ceev ceev koj phoj kiag tseem muaj qhov tawg nrov phaj nrov phaj no zoo nkaus li uas tsoo kej thiab. Tab sis yus kuj tsis nco qab txaj muag vim tsis yog yus ib leeg caij xwb ho, tag zej tag zos leej twg los yeej caij li ntawd. Lub niag zos npab npab nauj txoj kev phem phem ces koj muaj tsheb zoo zoo los yeej tsis tshua zoo caij pes tsawg ces cov hluas tseem txom nyem thiab ces feem ntau ces yeej caij tib cov tsheb zoo li ntawd xwb. Thaum ntawd peb nyiam nyiam mus yos tham hluas nkauj tab sis yus yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj tseem ceeb ces yeej tsis muaj qhov nco nco thiab tsis muaj qhov nyiam nyiam na. Tham nyuag ua dog ua dig xwb, tab sis yus cov hluas ces yus cia li tiv rau txoj kev uas tawm ua si hmo ntuj ntawd lawm ces txawm tsis muaj hluas nkauj los yeej nyiam nyiam tawm ua si li ntawd. Ces xyoo ntawd ntshe yuav yog li xyoo 2010 ntawd ntag. Txog rau lub 5 30 ces peb kuj mus noj peb caug. Cov hluas nkauj uas nyob rau hauv zos no mas yeej coob coob tas zog ces yus yeej paub tsis txhua thiab pom tsis tag. Txawm tuaj mus rau pem tsev kawm los yus txaj txaj muag ces cov zoo nkauj yeej muaj coob coob tas zog, yus yeej tsis muaj cuab kav tham thiab. Cov yus tham ces yeej yuav muaj xav cov uas kom phim yus tham thiab xwb. Tab sis xyoo ntawd txog rau peb caug ces peb cov phooj ywg, peb txawm mus pov pob tham hluas nkauj ces peb txawm tham tau ib leeg tug. Kuv txawm tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Xyooj zoo nkauj kawg thiab yog ib tug neeg uas me aiv, ntsej muag kheej thiab muaj kab lias luag ntxhi mas zoo nkauj kawg nkaus. Nws hnub nyoog yau kuv li ob lub xyoos, ces kuv kuj tham nws lauj. Nws yog ib tug hluas nkauj Hmoob Xyooj ces lawv lub zos nyob rau zos nruab nrab, peb lub nyob rau pem ncauj ke pem no ces lub caij ntuj qhua thaum ntawd wb yeej sib tham zoo kawg nkaus, caij ntuj qhua ces tuaj mus da dej ua ke. Tab sis mas yus mas tsab nquag kawg nkaus li, tuaj mus da dej mas yus haj cav thov ntxhua lawv cov khaub ncaws xwb. Thiab thaum ntawd kuj txaj muag kawg nkaus li thiab, da dej ces yus yeej tsis muaj cuab kav hle khaub ncaws li na. Da dej ces yeej hnav khaub ncaws ntev da xwb ntag, zawv xub npus ces zawv ua nws ua npuas txho paug. Da ntawd tag ces koj mam li mus nraim pem tej kis zeb, ces hloov khaub ncaws tag, hnav khaub ncaws ces tshiab ces mam nqa ces ntawd coj los ntxhua xwb. Lam yog ib tug tub hluas xwb tab sis tham hluas nkauj ces tham zoo nkaus ib tug me nyuam yaus tham xwb. Hais tias sib sib nyiam sib sib swm niaj hnub ua ke ntag, niaj hmo tuaj mus sib tham ntag, tab sis mas tuaj mus sib zov sib zaum qhuav thiab xwb. Tsis muaj cuab kav yuav tham, tsis muaj cuab kav yuav hais lus mos mos thiab hais lus zoo zoo tsis txawj hais. Tab sis yog muaj leej twg los hais rau ces mob mob siab thiab khib khib siab tas zog thiab. Thaum mob mob siab thiab khib khib siab ua hav lawm ces txawm ua txuj ua tus chim tsawv, ces mus nrhiav tej nkauj kho kho siab los mloog ntag. Mas thaum ntawd mas twb tsis tau muaj cov xov tooj lib nab li niam no, tseem siv cov xov tooj lib pob uas mloog nkauj los mloog hauv lub hauv ho, thaij duab los thaij lub hauv cov xov tooj uas luaj ob nti peb nti ntawd xwb. Lub koob thaij mas pom plooj plooj tas zog, yog muab piv rau cov niam no thiab yeej tsis muaj filter li na, tab sis mas thaum ntawd leej twg muaj ib lub zoo ntawd xwb mas hu tau hais tias muaj kiaj kawg nkaus li thiab ntag. Twb sib tham li ntawd los ua ntu zus, ntshe tau ib lub xyoos ntau, wb yeej sib swm kawg sib hlub kawg, tab sis yeej tseem muaj txoj kev txaj muag vim rau qhov tias wb tsuas sib tham xwb. Yeej hais ncaj ncaj tias txoj kev sib hlub ntawm kev nkauj nraug yeej tsis tau muaj, tsuas sib tham qhuav qhuav xwb. Kuv tseem nco tau lub caij ntawd no no tas zog kuv tuaj mus nrog kuv tus me nyuam hluas nkauj ntawd nyob, es ntuj teb ntuj tag hmo no li no mas yus tuaj mus mas yus hnyav khaub ncaws tuab tuab tas zog, ho vas phuam caj dab tib si, ntsis plaub qaj leg ntag. Tuaj mus zaum ob tug me caws nkwb nkoos twb tsis paub hais lus li. Ntuj teb tag hmo txog ib ob moos los yeej tseem nyob. Hluas nkauj los kuj tsis kam yuav ntiab yus mus tsev, yus los yeej tsis xav los mus tsev, xav tias nyob thiab hnov thiab seb puas tau nws me ntsis no ntag, tab sis yeej tsis muaj cuab kav yuav ua li cas rau nws li thiab. Wb tab nyob li no ua li no xwb, ces wb sib tham los tau ib xyoos ntau, xyoo ntawd yog xyoo peb yuav kawm ntawv xyoo tshiab lawm. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws niam thiab nws txiv txawm muab nws nyaib coj mus kawm ntawv nyob rau lub zos tshiab lawm lauj. Thaum no kuv kho kho siab nco nco nws tas zog, tab sis wb sib tiv toj tsis tau li, vim nws los tsis muaj xov tooj, kuv los tsis muaj xov tooj. Kuv cov muam lawv mas lawv yeej muaj lawm ntag cov muam hlob, tab sis mas yog kuv hu nws ces qiv cov muam lawv cov hu xwb, tab sis nws tsis muaj thiab lauj ces hu tsis tau. Nws mus kawm ntawv peb lub hlis nws mam rov qab los txog. Ces thaum nws rov qab los txog ces nws twb tham tau ib tug hluas nraug tshiab lawm lauj. Los txog ces yus mus tham nws tsis hais yus, hais lus rau yus liab qub li lawm. Nws coj txawv txawv tas zog thiab nws tias nws tsis khoom nrog yus tham, tsis khoom nrog yus nyob, nyob los tsuas nyob tib nyuag pliag hais lus txawv txawv xwb, zoo nkaus li tsis yog tus qub lawm. Sij hawm dhau lawm zuj zus ces nws thiaj li tau kom wb sib tso, nws muab kuv lawj ua rau kuv mob siab tas zog thiab ua hav tau nyuag ntus, ces txawm cia li tsum thiab tso tseg lawm. Tom qab no ces kuv niag hluas nkauj ntawd nws cia li mus yuav txiv lawm. Thaum ntawd mas yeej hais tias mob siab kawg no thiab chim siab kawg tab sis mas yog muab piv rau nim no mas tseem sib nrug deb. Dhau ntawd los ces kuv kuj mus tham tau ntau tus hluas nkauj tom qab no thiab, cov hluas nkauj uas swm thiab cov hluas nkauj uas zoo, cov hluas nkauj uas koj tham tham swm ntxhiab swm pa, yeej hais ncaj ncaj tias koj yeej tau nws, nws yeej tau koj lawm, los kuv yeej tham ntau tus tom qab no. Cov hlub yus li cas los yeej muaj, cov yus hlub li cas los yeej muaj, tab sis tham tham tsis yuav ces tso tseg sib plam tag. Muaj qee tus ces tim yus, muaj qee tus ces tim lawv, qee tus ces niam txiv kuj txwv txiav. Yeej hais ncaj ncaj tias cov hluas nkauj uas kuv tham los mus tsis ntau los ntshe yeej txog 10 leej lawm. Thaum no ces yus txoj kev tham hluas nkauj kuj txawv qhov qub lawm, yus txoj kev xav kuj txawv qhov qub, tab sis yus ces tseem nyob rau lub zos qub. Suav txij li thaum kuv tus me nyuam hluas nkauj Hmoob Xyooj ntawd nws mus yuav txiv los txog ntua rau hnub ntawd, los yog los txog ntua rau lub xyoo ntawd ces ntshe yuav dhau los tau peb lub xyoo lawm ntag. Xyoo no yog xyoo uas kuv kawm nyob rau mos rau, kuv tseem nco tau peb tus phauj lawv nyob rau xyoo ntawd ces peb tus phauj lawv muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv nyob rau txawv nroog, ces lawv tuaj noj tshoob lauj, lawv tuaj noj tshoob ncaj rau lub caij ntuj qhua. Ces peb lub zos raws li hais caij ntuj qhua ces dej yeej nyuaj nyuaj tas zog tuaj mus da dej, ces da nyob rau nram kwj ha xwb. Thaum no cov neeg uas tuaj ua tshoob yog cov kwv tij Hmoob Yaj, lawv tuaj nyob rau hauv lub zos Hmoob Yaj lauj. Ces peb tus phauj lawv kuj hu kom peb mus koom thiab. Ces nyob rau hmo ntawd thiab hnub lawv tuaj txog ntawd mas hauj lwm ntau ntau, txawm peb yuav yog tog ntxhais vauv xwb los peb yeej pab tog, uas peb yog tog ntxhais xwb los peb yeej pab tog vauv ua hauj lwm txhij tog txhij peg thiab. Tsis tas li ntawd los peb phauj lawv los yog tog ntxhais lawv yeej tua ib tug las npua tos nyob rau hmo ntawd thiab. Ces lawv tuaj ces lawv kuj tua ib tug las npua loj tuaj thiab no ces yeej ua hauj lwm, yeej ua nyias li hauj lwm ib hmo tsis khoom mus tham hluas nkauj tsis khoom ua si li na. Ces nyob rau tag kis lauj twb kaj ntug lawm peb mam li rov qab sawv tuaj mus ua hauj lwm thiab tuaj mus noj tshoob. Ces peb txawm tuaj mus noj tshoob ntag sawv ntxov, ces kuv txawm tuaj mus zaum nyob rau ntawm ib lub rooj nrog rau ob peb tug phooj ywg. Mas yeej hais ncaj tias kuv lam yog ib tug hluas xwb tab sis hais txog kev cai dab qhuas no mas kuv yeej paub ua nyuag ua dog dig thiab vim kuv txiv yeej yog ib tug coj tshoob coj kos nres xeem rau peb cuab kwv tij thiab. Ces hnub ntawd kuv mus nyob ntawd ces lawv txawm muab kuv rub coj los mus ua nus npaws. Kuv tias ub kuv nyuag hluas npaum no es yuav cas ua tau nus npaws os. Lawv tias koj xwb ntag koj thiaj li tsum phaj, hluas li cas yus yog xwb aub caum npua teb na, tej hauj lwm no tseem tsis paub ua tau li cas na. Tam sim no peb thov koj yog koj tsis kam ua ces seb koj thov leej twg xwb lauj. Kuv yeej paub tias cov neeg uas tsum phaj ces muaj peb cov hlob lawv cov me tub coob leej ntau tus kawg nkaus thiab tab sis mas lawv no ces ib nrab ho tsis nyob tag lawm, cov nyob ces ho tsis paub. Yeej ncaj tias tsis paub kev cai dab qhuas npaum yus no mas ces kuv ua tsis tau txog twg ces kav liam seb, kuv kuv kuv. Tom thawj tias hnub no kuv yeej hnav khaub ncaws zoo nraug ntxiag tuaj thiab ntag, npaj hais tias tuaj zaum seb ib pliag seb puas muaj hluas nkauj qhov twg ces npaj tham tej xwb no ntag lauj. Ces kuv txawm mus ua nus npaws ntag. Hnub no nag hmo mas kuv tsis nco qab pom, tab sis ua cas hnub no mus ua nus npaws lawv mam li coj nkauj nyab nraug vauv los zaum, coj niam tais ntsuab los zaum. Mas pom no ntuj, lawv tus niam tais ntsuab ua cas yog ib tug hluas nkauj loj siab ntshua na, ntshe yuav luag txij nkaus kuv ntag. Zoo nkauj rhib, yuav kom zoo nkauj npaum li cas mas cuag nkauj Zuag Paj thiab nkauj Qaum Ntuj mas kuj tsis npaum li ntawd. Tab sis yog muab piv rau cov hluas nkauj dog dig xwb ces nws yeej dhau qhov tias zoo nkauj dog dig lawm, nyob rau pab pawg zoo nkauj lawm no los mas. Ces kuv txawm mus zaum ntawd, kuv pheej tab ntsia ntsia niam tais ntsuab, niam tais ntsuab kuj tab ntsia ntsia kuv. Kuv lub hauv siab dhia pis poog pis poog ntag, tej tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg, lam muaj hmoo tau tham mas ntshe yuav zoo siab heev. Kuv txawm xav twj ywm tseg li ntawd os. Ces peb pheej tab hais tshoob mus mus los los lauj, txog ib pliag txog qhov uas nus npaws pheej tab uas los zeem phij laj lauj, zeem niam tais ntsuab lauj no lauj, ces pheej tab los sib zeem ntag lauj, ua cas ib pliag los sib zeem los sib tham ces txawm pib sib qhaub ntag. Thaum no qaug dhia qaug cawv thiab yus siab tawv lawm thiab na. Kuv mas kuv yog ib tug neeg uas tsis tshua kheev tham lus pes tsawg, tsis tshua paub hais lus. Yog txiv neej nrog txiv neej thiab cov neeg uas yus swm swm lawm no mas yus paub tham paub tso dag, tab sis yog ntsib cov neeg tshiab los puas yog ntsib hluas nkauj kiag lawm ces kuv yeej tuag es lawm xwb, tsis paub hais lus li lawm na. Tab sis thaum no peb ho haus dej haus cawv thiab qaug lawm thiab ces kuv txawm nrog nws tham ntag. Kuv thiaj li nug hais tias koj lub npe hu li cas? Nws thiaj hais rau kuv tias kuv lub npe hu tias Nkauj Iab no, kuv yog xeem Hmoob Yaj os. Kuv tias ua cas koj lub ntsej muag qab zib ua luaj, koj lub npe ho hu tias Nkauj Iab no? Nws thiaj li pom qhov ncauj thiab luag kiag thiab hais tias, ua yog koj tsis siv tau noj kuv lub ntsej muag yam kuv lub ntsej muag lawm ntag, cas koj ho paub tias kuv lub ntsej muag qab zib? Ces kuv txawm txaj muag tsawv kuv thiaj hais rau nws tias, Thov txim os, kuv tsis yog hais tias koj lub ntsej muag qab zib es yog qab yam li qab pem thaj tab sis mas koj yog thwb ntsej muag qab zib ntsej muag uas ntxim hlub na. Ces wb txawm sib tham muaj siab tsawv. Mas kuv niag yawm yij uas yuav peb niag muam ntawd no mas nws wb yeej sib paub zoo thiab. Nws thiaj hais rau kuv tias, Dab laug lauj, peb tus muam no ces tsis tau muaj txiv tsis tau muaj hluas nraug li ntag lauj. Coj tuaj no ces coj tuaj nrhiav hluas nraug xwb ntag, coj tuaj nrhiav txiv xwb ntag, seb nej cov dab laug seb nej yuav hais cas xwb lauj. Yog nej tsis tham ces ntshe nws yeej tsis pom lub zos no li ntag lauj. Txawm hais niag thab ntsuav kuv li ntawd ntag. Kuv thiaj hais tias, Tiag los yij? Yij tias, Tiag tiag no ho. Ces yawm yij txawm hais kiag rau nws uas tus muam, tus hluas nkauj Nkauj Iab ntawd tias, Iab lauj, kuv dab laug no ces yog ib tug neeg uas khov lauj. Koj sim nrog nws hais lus, nws yog ib tug neeg uas txawj hais lus thiab tsis tas li ntawd nws yog ib tug khov ntawm lawv tsob noob no, yog koj tham ntawd mas qoos na. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm luag luag. Ces zaum no lawv tso los sib zeem lauj, tiag tiag mas yog nus tij os, naj thij los zeem niam tais ntsuab na na yom, tab sis mas zoo nkaus li wb txawm sib raug lawm ces wb txawm sib tham sib tham ua cas zoo nkaus li nyuam qhuav sib tham ua ke xwb nws tiam sis tias nws nyiam nyiam kuv lawm no. Ub, tus hluas nkauj no kuv muab nug los mus, nws ib tug hluas nkauj uas muaj hnub nyoog zog kuv me ntsis lawm. Ntsia kiag xwb yeej paub tias lawv yog thwb hluas nkauj loj lawm ntag. Tab sis yus tsis xav tias yuav tham thiab no, xav tias tsuas cog dag ua si xwb. Ces nws txawm tias nws nyiam nyiam kuv lawm thiab nws twb pom kuv puag nag hmo lawm. Nws txawm tias kuv twb pom nag hmo koj tuaj es koj tuaj pab lawv ua hauj lwm lawm. Kuv tias dag pob. Nws tias tiag ho, koj puas yog tus uas sia dab riam uas muaj cov thi riam dawb mas? Thaum no ces kuv txawm pib ntseeg lawm ntag lauj, hais tias tsis yog nws twb pom kuv nag hmo thiab nws twb coom kuv nag hmo li nws hais lawm tiag ho. Ces wb txawm pib tham sib qhaub sib qhaub. Nws nug kuv tias kuv lub npe hu cas, kuv thiaj li qhia rau nws tias kuv lub npe hu tias Tub Lis no, kuv yog xeem Hmoob Thoj. Nws luag luag nws thiaj hais rau kuv tias cas koj lub npe txawv ua luaj, twb yog Tub Lis cas ho tsis yog Hmoob Lis ho yog Hmoob Thoj. Kuv thiaj li tias xyov li tiag, tsis yog tias mas yuav muab hu Tub Thoj no yom, tab sis cas ho Tub Lis Thoj no. Ces kuv kuj hais rau nws tias kuv yeej nyiam nws kawg nkaus li thiab kuv yeej pom nag hmo nws tuaj thiab, tab sis mas nag hmo tiag tiag mas kuv twb tsis pom niam tais Ntsuab. Kuv tuaj txog lig ces niam tais Ntsuab lawv twb so tag lawm, ces tuaj ua hauj lwm lawm xwb. Sib tham sib tham lauj, thaum xub ces zoo nkaus li tso dag ua si xwb, tab sis tham mus tham los ib pliag pib muaj siab lawm zuj zus ntag lauj. Lawv, kuv qhia rau nej hais tias tsis paub tias lwm tus zoo li cas, tab sis nyob li ntawm kuv no ces kuv nyiam hluas nkauj ces kuv nyiam tuaj ntawm lub suab tuaj ua ntej na. Lub ntsej muag yeej yog ib qho xaiv thiab, tab sis yog lub ntsej muag xwb ces kuv yeej nyiam tsis tshua ntev, tab sis yog kuv nrog tham kiag yog tias nws hais lub suab ncauj lo lus lub suab kiag xwb na, twb haum kuv lawm no ces kuv txawm pib nyiam zus nyiam zus ces yog nws tus li las tseem nyiam, tseem qhaub kuv thiab ces kuv haj yam yim huab nyiam. Yav tas dhau los kuv yeej yog ib tug hluas nraug uas kheev tham hluas nkauj dhau los lawm, thiab tham cov hluas nkauj me ntau xwb mas yus yog tus uas ntxias thiab yus yog tus uas muab lawv dag ntau xwb. Tab sis ua cas kuv los tham tus hluas nkauj no nws yog ib tug uas muaj hnub nyoog dua kuv lawm, mas nws hais lus mas ntuj ua rau yus qaug laiv tsis xav khiav li. Lub sij hawm ntawd ces yeej xav txheem lub sij hawm ntawd nres xwb. Kuv nrog nws tham ces tham thiab tham lauj ib chim lig ces sawv daws qaug qaug dej qaug cawv lawm thiab peb tus yawm yij no los lawv nyob deb tuaj thiab ces hmo no lawv tsis mus tsev lauj. Peb tus yees noj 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 tshoob hais hais tshoob ti nkaus 5 moos yuav luag tsaus ntuj, es Mej Koob mam li muab kaus rau Nkauj Nyab nrog vauv ces thaum no lig lawm mus tsis tau tsev lawm ces thiab qaug dej qaug cawv lawm ces lawv pw no lauj. Lawv pw no ces kuv thiaj li nrog tus niam tais Ntsuab los yog nrog tus hluas nkauj Nkauj Iab no wb nyob ntawm no sib tham. Nws hais rau kuv ces nws yeej hais tias ua cas koj zoo nraug ua luaj, yog yuav muab piv rau tej phej Suav thiab phej Kaus Lim lawv ces koj tseem zoo tshaj lawv lawm thiab. Koj yeej zoo mus rau koj ib qho cas kuv yuav nyiam koj ua luaj. Xav tsis txog tias kuv yuav muaj txoj hmoo ua luaj tuaj tau ntsib koj, ua rau kuv dai siab tag npaum li no li, xav nrog koj nyob li no, xav cheem lub sij hawm no nyob nres xwb. Nws hais nws cov lus tuaj mus ces kuv yeej tsis paub qog li, tab sis sim neej no ces yeej hais ncaj ncaj hais tias nws yog thawj thawj tug hluas nkauj uas ua rau kuv lub siab nyob tsis tus li ntag na. Nws tsis yog kuv thawj tug hluas nkauj tab sis nws yog thawj thawj tug uas kuv nco tshaj plaws. Thaum no wb sib tham ib pliag lig ces peb txawm mus da dej. Nws thiaj li tias peb chaw da dej nyob rau qhov twg, ces kuv thiaj li qhia tias yog tias koj tuaj rau zos Hmoob Yaj no ces da dej nram tus kwj ha no. Ces kuv txawm nrog nws thiab lawv cov neeg peb mus da dej ntag, tab sis kuv tsis da, mus saib lawv da xwb. Ntuj, kuv me hluas nkauj, kuv tseem nco tau lub sij hawm ntawd peb mus da dej es koj tsis txaj muag rau kuv li. Zoo nkaus li koj yog cov hluas nkauj uas tuaj hauv nroog tuaj los yog cas, los xyov koj yog cov hluas nkauj loj es koj nkag siab xwb. Koj mus txog ntua, koj nim hle tsuag khaub ncaws, vas daim tiab rau saum qhov tsos, da tsuag tsuag dej, ntxhua tsuag tsuag khaub ncaws thiab koj hais rau kuv tias kuv puas da, yog tias kuv da, seb kuv puas muaj khaub ncaws ntxhua, kom muab kuv cov khaub ncaws rau koj ntxhua los peb da dej. Kuv txawm txaj muag tsawv, kuv thiaj li hais rau koj hais tias kuv tsis da, es kuv saib koj da xwb, kuv twb tsis nqa khaub ncaws tuaj thiab peb lub tsev nyob deb no, es ib pliag kuv mam li mus da nram tsev. Es kuv saib koj ntxuag tsuag tsuag, koj cov khaub ncaws koj da dej tsuag tsuag tag. Thaum ntawd koj tseem txib kuv hais tias kom kuv pab nqa koj txoj phuam los mus rau koj so ntsej muag. Cov hluas nkauj kuv keev tham yav tas dhau los uas sib ntsib tshiab tshiab tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav ua tau li koj ua thiab hais tau li koj hais. Yam no yog yam uas koj ua rau kuv plhov siab tshaj plaws tias koj yog ib tug hluas nkauj uas kaj ham heev. Ces nej da dej tag, koj kuj los hnav khaub ncaws tsuag tsuag tag ces wb kuj los rau pem no. Thaum los rau pem no, ces lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj kiag lawm. Kuv thiaj hais rau koj hais tias tsaus ntuj lawm ces kuv yuav mus tsev yuav mus da dej thiab tso. Koj thiaj hais rau kuv hais tias koj mus da dej, mus da dej tsuag tsuag tag hmo no koj puas kam tuaj nrog kuv nyob hais lus ua si na? Hmo no twb ua tshoob tag lawm thiab tsis laib raws nkauj nyab lawm, ib leeg xwb laj laj pw kaj ntug li. Kuv zoo siab tas zog thaum hnov koj hais li ntawd. Kuv ces twb yuav luag maj teb tam sim. Thaum koj hais lus tsis tau tag tias kam kawg kam kawg tab sis mas ntshai tias nyob tsam ho yuav muab nyiam koj dhau tej ceev dhau ces nyob tsam koj ho yuav ntshai thiab no ces kuv txawm ib nyuag laug suab me ntsis mas thiaj tias tau kawg los mas, tab sis kuv mus da dej tas tso kuv mam li tuaj. Koj txhob maj pw na, koj pw nyob rau lub tsev twg qhib pliag kuv thiaj li tuaj nrhiav tau koj. Koj thiaj li teb rau kuv tias o, nyab peb pw hauv nyab lawv niam tais no xwb, ib pliag koj tuaj tsis pom kuv no ces koj noog nyab nkawd ces nkawd yeej qhia kuv rau koj kawg mas. Zaum no kuv zoo siab tas zog, kuv los tsev ces kuv khiav li khiav xwb na. Tom lub zos Hmoob Yaj no los rau puag tom peb lub zos Hmoob Thoj mas ntshe yuav deb li ib lam kev nyob ntawd thiab os. Kuv khiav khiav los rau nram no ces kuv los caij kiag kuv lub mos taus, ces kuv txawm caij ntsawm nroos los puag tom tsev no los txog ntua xwb ces los nres nkaus tsheb xwb ces kuv txawm nqa kiag khaub ncaws khiav ncaj nraim rau nram kwj ha mus da dej tsuag tsuag tag nrho, txhuam hniav tsuag tsuag ib lwm tag nrho, yaug kiag pov tseg nrov phij tag nrho xwb ua pa hnia kiag o, zoo nkaus li tsis tau haum siab pes tsawg thiab. Hmo no ntsib cov hluas nkauj zoo nkauj, ntsib cov hluas nkauj hais lus raug siab li no mas tu tus kheej kom haib tshaj plaws ntag. Rov qab txhuam tsuag tsuag ib lwm ntxiv, tag nrho yaug kiag pov tseg muab kiag qhov paim so kiag hauv tus nplaig thiab moov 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 nqos kiag lawm thiab ntag. Ua pa ib nyuag maj cai tus kheej zog lawm, mam li los kiag nram hav dej los, los txog ntua xwb ntag los tshawb tsuag tsuag khaub ncaws hnav. Mas kuv yog ib tug hluas yeej tsis tshua nyiam yuav khaub ncaws hnav pes tsawg thiab ces kuv yeej tsis tshua muaj khaub ncaws ntau, cov ris ntev uas nyiam nyiam hnav ua si ces muaj peb lub xwb. Tab sis ob lub mas tseem yog ris kawm ntawv lawm, ho ib lub mas yog ris xeeb, uas yog ris qha npais ntawd. Kuv los tshawb tsuag tsuag kuv cov khaub ncaws sim cev tas sim cev thiab sim cev tas sim cev thiab, ces kuv thiaj li hnav kiag kuv lub ris qha npais ris xeeb ntawd ntag, thiab rau kiag sab khaub qhwv uas yog sab khaub qhwv dawb ntag. Hnav kiag khaub ncaws zoo nraug ntxiag ntsis plaub qaib leg. Kuv tsis muaj nab hoom tab sis kuv mus muab kiag kuv tus muam lawv cov nab hoom coj los txij ntag. Thaum ntawd mas kuv twb tsis tau paub hais tias nab hoom poj niam thiab nab hoom txiv neej no mas sib txawv nyias muaj nyias hom thiab no. Kuv tsuas xav tias poj niam thiab txiv neej los ntshe tsuas yog tij hom nab hoom xwb. Coj los txij tsuag tsuag tag nrho tag kuv niam muam mam li hais rau kuv tias ntuj, koj yuav mus dab tsi cas koj yuav ua heev npaum koj na? Cov nab hoom ko yog poj niam siv xwb, txiv neej niam siv tau os. Kuv tias ntag, es txiv neej siv ua cas no? Lawv tias txiv neej siv ces kab txwv kab thoi los mus, txiv neej lawv muaj lawv ib hom na. Kuv tias tsuas yog tsw qab xwb, poj niam txiv neej siv los tau tag nrho. Kuv cov muab txij tsuag tsuag rau tag nrho ces kuv txawm zoo nraug ntxiag ntsis plaub qaib leg ntag, thiab vam ib txoj phuam rau ntawm caj dab thiab. Peb cov hluas nyob rau txheej ntawd mas xyov yog li cas li tiag. Yog koj muaj ib txoj phuam vam rau ntawm caj dab lawm no mas koj hoob xwm tuaj tias koj thej kawg no. Ces kuv thiaj li vam ib txoj phuam rau ntawm caj dab thiab caij kiag kuv lub mos taus rov qab ple ple mus kiag ntag. Mas lub sij hawm ntawd mas yuav ntshe yuav yog li xyoo 2015 nyo nyo no lawm. Cwj tsis zoo lawm thiab tab sis tej zaum yuav yog nyob rau cov xyoo ntawd lawm vim rau qhov tias cov xov tooj lib nab nws twb tawm lawm. Ces kuv twb yuav tau ib lub xov tooj lib nab uas yog cov Samsung, ntshe yuav loj zog peb nti ntawd, nyuag ua dog dig coj los kov lawm thiab. Ces kuv txawm muab kuv lub xov tooj ntawd coj los taws teeb caij kuv lub tsheb ple ple ncaj qab ncaj nraim mus rau puag tim peb tus phauj lawv mus rau tim tsev tshoob ntag. Hmo no ces kuv kuj tuaj nrog nws nyob, wb kuj sib tham sib tham nyob ua ke ib tag hmo dua. Cov neeg uas tuaj noj tshoob es lawv tsis tau mus tsev, lawv pheej tab tseem haus cawv sib tham sib tham lawv twb lawb tag, wb tseem zaum ob leeg tham luag ntxawv ntxhi. Tus hluas nkauj Nkauj Iab no, nws yog ib tug neeg uas kawv kheev hais lus tas zog thiab nws txawj txawj hais lus tas zog. Kuv ntseeg hais tias qhov nws txawj hais lus thiab hais lus raug kuv siab no tsis yog tim qhov tias nws yog ib tug hluas nkauj loj, tab sis kuv yeej paub hais tias no yog nws tus cwj pwm puag thaum yau tuaj mus lawm. Nyob rau hmo no wb sib tham sib tham, ces nws kuj thov tau kuv tus lej xov tooj, kuv kuj thov tau nws tus lej xov tooj. Tag kis kaj ntug ces nws lawv txawm mus tsev lawm. Ua rau kuv nco nco nws tas zog, kho kho siab tas zog sim neej no, thiab txawj txawj kho siab tiag tiag. Rov qab mus txog rau tim tus phauj lawv lub tsev es tsis pom nws lawm, mas nco nws kho siab zim xwb. Hmo ntawd lig lig lawm, es nws tias lig lig lawm kom wb mus pw, ua ntej kuv yuav los. Nws hais rau kuv tias koj yuav mus li ko xwb ntag. Kuv hais tias mus li no xwb es yuav cas? Nws tias koj tsis los hnia kuv ib pas li los? Kuv xav tias vuag, ua cas nws yuav mus hais too tas npaum li ntawd li, nws yuav mus hais ncaj tas npaum li ntawd li, nws tsis txaj muag rau kuv li ho. Kuv tas tseeb tawv qhawv yus yog txiv neej yawg seb. Tseem nco tau hmo ntawd kuv tau hnia nws tib pas xwb, tab sis mas kuv tseem nco nws tshaj li kuv tus hluas nkauj Hmoob Xyooj uas kuv tham tau ib lub xyoos ntau ntawd lawm thiab. Ces dhau ntawd los nws kuj los mus tsev lawm, wb kuj sib sau ntawv sib tham xov tooj. Txoj kev hlub os loj lawm zuj zus. Thaum xub kuv kuj xav tias tej zaum ntshe yog nws dag kuv xwb, nws tsis nyiam kuv thiab no. Tab sis tham mus tham los ntev npaum twg los nws lo lus yeej tseem nyob qhov qub hais tias kuv nyiam koj heev, nco koj heev, yuav muaj hwv tsam ces tam qees lub sij hawm tuaj sib ntsib. Tab sis ntawm peb lub nroog mus rau ntawm lawv lub nroog nyob sib deb heev li. Lawv nyob rau lub nroog Xeev Luam Phab Npas, ho peb nyob rau lub nroog Xais Nyab. Txoj kev yuav los mus los sib cuag tsis yog qhov yooj yim kiag. Wb sib tham sib tham tso tseg xwb os. Thaum ntawd tseem nco tau tav caij lub caij uas peb xeem ntawv tag ntag. Sib sib nco tas zog sib tham xov tooj ces yeej hais ncaj tias tham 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 es tsaug zog kuv xwb xov tooj tsis tuaj. Muaj tej thaum ces yus xab maj muaj kas uas tham xov tooj txog 12 13 xuab moos nkaus es muab thaij tseg. Kuv tsis paub tias xyov yog nws yeej muaj nws hluas nraug los yog nws tsis muaj li. Tab sis thaum yus tham ntawd ces yus yeej ntseeg ntseeg tas zog hais tias tej zaum nws yeej tsuas muaj yus ib leeg thiab xwb, yus los yeej tsis tham hluas nkauj li thiab na, vim rau qhov hais tias yus yeej nco nws thiab nyiam nws kawg nkaus li. Ces thaum ntawd lub caij 6 hli ntawd ces kuv kuj tuaj mus saib nws ib zaug, mas nws kawm ntawv nyob rau hauv lub nroog Luam Phab Npas uas yog nws twb kawm mab has lais nyob rau hauv lawm. Nws nyuam qhuav yog kawm xyoo ib thiab xwb. Nws kev kawm thiab kev ua hauj lwm nws yog ib tug neeg uas txawj txawj hais lus Meskas tas zog. Ces nws kev kawm thiab kev ua hauj lwm nws kuj muaj me nyiaj me ntsuj me ntsis, nws kom kuv tuaj saib nws. Ces nws tseem nrhiav nqi tsheb rau kuv tib si, nws hlub kuv tshaj plaws. Kuv tuaj nrog nws nyob rau hauv no, yeej hais ncaj tias ib puas tsav yam ces nws yog tus uas saib xyuas kuv tag nrho xwb. Kuv tuaj nrog nws nyob tau ib as thiv, ho nws chav, mas nws chav muaj nws ib leeg xwb, txoj kev sib hlub yeej noj tsis ntshaw ho hlub tsis dhuav. Nyob tau ib as thiv xwb ces kuv rov qab los mus tsev lawm. Thaum rov qab los mus, mas sib sib nco tas zog nws xa kuv los nce nkaus tsheb. Tos tos kuv tawm tsheb kiag los mus lawm, nws ua npam npais rau kuv, nws mam li rov qab mus lawm xwb. Kuv ntsia nws los yeej nco kuv kawg nkaus, qhov muag daus lawv xwb. Wb sib ntsib thaum lub caij 3 hlis ntuj ntawd, sib tham los txog rau lub caij 6 hli ntuj no, zoo nkaus li ib ntsis xwb. Thaum no ces rov qab los nyob rau pem zos, rov qab los ua liaj ua teb, wb yeej sib hu sib tham xov tooj tas li. Muaj dab tsi los yeej qhia tag tag rau nws, nws muaj dab tsi los yeej qhia tag tag rau yus. Yus lub neej txom nyem li cas los nws yeej paub, nws lub neej txom nyem li cas los yus yeej paub. Tab sis nws yog poj niam xwb ces nws kuj tsis zoo tuaj saib kuv puag pem zos thiab. Thiab tsis tas li ntawd los peb lub zos deb deb tas zog, yus tuaj los nyuaj nyuaj tas zog. Ces ib zeej sib tham los txog ntua rau thaum lub 9 hlis, nws kuj yuav tau ob cev khaub ncaws kawm ntawv xa los rau kuv thiab nws hais rau kuv tias xyoo no yog xyoo kawg lawm, kom rau rau siab kawm ntawv kawm tag ces kom tuaj nrog nws nyob rau hauv no, tuaj kawm nyob rau hauv no wb thiaj li yuav tau nyob ua ke. Ces xyoo no yog xyoo kuv kawm mos 7, nws yuav tau ob cev khaub ncaws kawm ntawv rau kuv thiab ib lub hnab ntawv ib txhais khau uas yog khau qhwv dawb rau kuv, xa los mus rau kuv, kuv zoo zoo siab tas zog. Tab sis yus txom txom nyem, yus tseem me nyuam hluas xwb, yus twb tsis paub yuav yuav dab tsi rau nws li. Kuv rau rau siab kawm ntawv, yeej hais ncaj tias lub xyoo no ces kuv yeej tsis xav qhov yuav tham lwm tus hluas nkauj li. Tham nws ces yus yuav thwj hlub tiag xwb ntag. Wb kuj sib tham los zoo zoo, ces thaum lub 10 hli ntawd kuv kuj rov qab mus saib nws ib lwm nyob rau nram tsev kawm, nws kuj coj kuv mus ncig nyob rau hauv lawv lub nroog ntau qhov chaw, ntuj yuam kuv me nkauj iab. Niaj hnub nim no rov qab mus pom tej me taj kuas xiv uas phuv xiv, tej me taj laj tsaus ntuj, thiab ntau ntau qhov chaw uas wb mus ncig ntawd, tseem ua rau kuv kho siab zim xwb, tseem nco koj tshaj plaws li. Mus txog tej chaw uas wb thaij thaij duab, zoo nkaus li tseem pom koj zem zuag, hnav cev khaub ncaws daj, kwv lub kaus dub, thiab ntoo lub kaus mom ua ntej loo ua ntej loo rau pem toj es nqa ib taub dej. Wb mus ncig lub sij hawm ntawd, nws muaj ib lub koob thaij, tab sis yog cov koob thaij uas tuab li ob nti ho luaj nkaus li plaub nti ntawd xwb. Wb coj mus thaij duab ntau ntau tas zog, coj los ntxuav tau ib nyuag phau, coj los khaws saib. Nws hais rau kuv hais tias, Tub Lis, khaws cov duab no tseg, lwm hnub nyob tsam koj mus tsev lawm, los yog tsam lwm hnub wb sib nrug wb sib ncaim lawm es koj nco kuv thiaj li tau khaws tseg saib. Ces nws kuj muab cov duab ib nrab faib rau kuv ho no ua ib nrab. Kuv kuj rov qab los mus tsev lawm, los txog ntua rau lub paj tsiab peb caug los nws kuj npaj tau ib ce khaub ncaws Hmoob uas yog cev khaub ncaws Hmoob khub rau wb ob leeg. Kuv kuj rov qab tuaj mus nrog nws noj peb caug dua. Tab sis yeej hais ncaj ncaj tias yus yog neeg txom nyem ces yeej tsis muaj qhov nyiaj li nawb, tsuas muaj qhov nyiaj uas ua nqe tsheb tuaj mus kiag xwb. Tuaj mus txog hauv no, ib puas tsav yam nws yog tus yug wb, nws muaj ib lub mos taus, ces kuv tsav nws lub mos taus thauj wb mus noj peb caug rau ub rau no nrog nws cov phooj ywg lom zem xauv npo. Lub sij hawm ntawd kaj siab tiag tiag, yeej tsis nco qab xav tias yuav muaj hnub sib ncaim li. Kuv tuaj mus nrog nws noj peb caug tau plaub hnub ces kuv tias kuv yuav los mus tsev. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tub Lis, nrog kuv nyob ob hnub ntxiv tso mas los. Kuv tsis xav pub lub sij hawm no nkim ib pliag qhov twg li, tseem xav nrog koj nyob, tseem xav nrog koj ua ke, tsis xav nrug koj li. Tab sis kuv tias yeej yog, kuv los yeej tsis tau xav nrug koj li thiab. Tab sis peb nyob rau toj siab ces tuaj nyob peb caug ntev ntev li ntawm no pem vaj pem tsev tshuav hauj lwm thiab es ntshe kuv yuav tau mus lawm. Es koj nyob no ces peb caug noj tsis tau tag los lam nyob hauv tsev lawm xwb, txhob mus lawm nawb mog. Nws kuj cheem cheem kuv, nws hais tias kuv puas hlub nws, kuv tias kuv hlub kawg. Ces nws thiaj hais rau kuv tias, Tub Lis, koj puas kam yuav kuv? Kuv tias kam mas, ua cas tsis kam. Tab sis ua cas hnub no koj hais li ko ne? Yav tas nram ntej es kuv tias kom wb sib yuav no koj twb hais tias wb tseem me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb, es kom kuv rau rau siab kawm ntawv kom tag, koj los rau rau siab kawm ntawv kom tag, wb mam li sib yuav, wb lub neej thiaj li tsis txom nyem no ne. Cas hnub no koj hais li ntawm ko, los yog tias koj hloov siab lawm? Ces nws txawm hais rau kuv tias, hais mas yeej hais li, tab sis yog tias tam sim no kuv kom wb sib yuav, koj puas kam yuav mas? Kuv tias yuav ces yuav xwb tiag. Nws thiaj li tias lam dag xwb os, kav tsij mus rau rau siab kawm ntawv kom tag lub xyoo no tso, es kom koj tag mos xya tso, yog tias wb yuav sib yuav los mam li sib yuav. Thaum kuv yuav los nws tseem muab tau ob xeem nyiaj rau kuv ua nqe tsheb los mus tsev thiab. Tab sis txij ntua noj peb caug tas los no, ces nws txawm pib coj txawv. Nws nrog kuv tham los nws tham tau ntshauv ntshauv tas zog, thiab nws txawm tsis tshua khoom nrog kuv tham pes tsawg. Ho vas xaum vas thiv ces nws tsis tau nyob rau hauv nroog lawm. Vas xaum vas thiv thaum twg ces nws pheej tab hais rau kuv tias nws mus rau pem zos lawm, mas pem lawv zos nws tsis muaj xam nyas thiab. Mus txog pem yog nws tias nws mus pem zos lawm no ces hu tsis tau nws lawm, nws muab xov tooj piv lawm. Ces nws rov qab tuaj kawm ntawv no ces mam li hu tau nws xwb. Nws txawm pib coj txawv tsawv txawv tsawv, tab sis kuv kuj tsis nco qab paub thiab. Twb los txog ntua rau lub ob hlis, thaum no nws yog Valentine, yuav txog Valentine lawm tiag. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Tub Lis, twb yuav txog Valentine lawm, koj tuaj saib kuv yom? Thaum ntawd kuv yeej xav tuaj kawg, tab sis kuv tsis muaj nyiaj thiab. Ces kuv txawm tias, Ub, kuv twb tsis muaj nyiaj, tuaj deb deb thiab, Valentine peb twb tsis phav ntawv, es ntshe kuv tuaj tsis tau, koj txhob tu siab na, yog tias txog Valentine ces kuv mam li xa ib lub paj xov tooj tuaj rau koj xwb. Nws tias, Paj kuv tsis xav tau na, tab sis mas Valentine lawv twb muaj khub tag, es kuv twb tsis muaj khub, koj tuaj kuv khub mas yom. Tuaj ib hmos kiag xwb mas na, es tuaj kuv mam li muab nqe tsheb rau koj. Kuv xav xav kuv tias cia seb tuaj puas laib, nws quaj quaj tas zog. Nws taij taij tas zog, nws hais rau kuv tias, Tuaj mas, kuv tos tos koj tshaj plaws, koj tsis tuaj kuv yuav ua cas ne? Kav tsij tuaj, koj tsis hlub kuv li los koj tsis paub tias hmo ntawd tos tos koj es tsis muaj koj tuaj kuv yuav cas nyob ib leeg. Nws quaj tas zog, nws xav maj quaj kuv tau peb hnub hais kom kuv tuaj xwb. Ces kuv kuj hais kuv txiv nkawd, kuv txiv nkawd tias, Ub, me tub, koj tus hluas nkauj ko nyob deb thiab txhob mus heev heev, tsis tas li ntawd los twb tsis muaj nyiaj. Lub caij no los twb tsis tau yog caij phav ntawv es txhob mus, nyob tsam mus ces yuav qhaj ntawv thiab. Tab sis kuv tus hluas nkauj quaj dhau lawm lauj, ces kuv thiaj hais rau kuv niam nkawd tias kuv mus ib hmos kiag xwb kuv rov qab los. Kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces mus ib hmos kiag xwb rov qab los nawb. Vim nyob rau ob peb hnub ntawd ces peb tab tom ho yuav muaj qhov nyuag hauj lwm tom thawj ntawd thiab, uas yog hais tias peb ib tug kwv tij ntawd, lawv muaj cov uas me nyuam yuav poj niam ces tab tom yuav mus ua tshoob. Ces kuv txiv raug mej koob, tab sis kuv txiv ho mus tsis tau lauj. Ces kuv txiv kom kuv mus tam kuv txiv thib no, tab sis kuv tseem yog ib tug me nyuam hluas xwb, ces kuv yeej tsis tshua xav mus thiab. Tab sis kuv txiv pheej tab tias kom kuv mus kom tau xwb, mas yav tas los mas kuv txiv yeej kom kom kuv mus leg kuv txiv cov qab nus nyob hauv zos qee rooj qee rooj uas yog cov rooj ntxhais lawm, thiab cov rooj tub los kuv yeej mus ua cov lwm mej koob no qee rooj qee rooj lawm. Peb ua neeg nyob ces xyov yog li cas tiag, yus niam yus txiv txawj rau hom twg lawm ces yus yeej yuav txawj rau hom ntawd li. Yus niam yus txiv yog neeg hu nkauj ces yus yeej yuav xyaum hu nkauj li, los yog yus niam yus txiv yog neeg nyiam kab tshoob kev kos no ces lawv yeej yuav quab yuam kom yus ua tau li. Ces kuv txiv txawm yuav kom kuv mus ua lawv ib tug lwm mej koob ntawd thiab no ces los kom ncav. Ces kuv lub siab mas kuv yeej xav tias kuv txiv yeej mus laib tab sis kuv txiv xav kom kuv mus xwb. Ces kuv txawm xav tias kuv mus ua si, kawg kuv los tsis ncav los kawg kav liam xwb, tab sis kuv txiv nkawd mas yeej tias los kom ncav xwb no ces kuv txawm mus ntag lauj. Tuaj txog ntua, nws tuaj tos kuv tom khau tsheb, kuv tuaj nqis plhuav tsheb xwb nws twb khiav sab lam lawm qawm lias kuv kiag lawm. Nyob rau hnub no ces twb hnub Valentine lawm thiab, tab tom ncaj kiag rau hnub vas thib 14 ntag, nws nqa tau ib lub paj khiav khiav tuaj qawm lias kuv neeg coob kawg nkaus. Tab sis nws yeej tsis txaj muag li, nws tuaj qawm lias kuv, nws cia li quaj quaj rau kuv, nws tias muab lub paj no rau koj. Kuv tias, Vuag, koj muab rau kuv ntag, kuv twb tsis npaj tsi rau koj li as. Nws tias, Koj twb yog qhov khoom plig kuv tos tshaj plaws lawm ne, tsis tas yuav muab dab tsi li os. Kuv tias, Cas koj ho quaj quaj na, puas yog koj tsis tau pab koj tu siab puas yog? Nws thiaj hais rau kuv tias, Tub, koj hais dab tsi li ko rau kuv na? Kuv twb tias koj thiab kuv yog ib tug xwb, lub neej txom nyem thiab muaj nyiaj li cas los wb yeej paub, kuv yeej tsis ntshaw lawv yam dab tsi, kuv tsuas yog ntshaw koj xwb. Tab sis twb yog kuv ntshai ntshai tias nyob tsam koj tsis tuaj, thaum koj tuag kiag lawm kuv zoo siab kuv thiaj li quaj xwb. Kuv tseem nyob tau thaum ntawd nws ib sab tes los tuav kiag kuv sab tes ntawm cov neeg uas coob coob tas zog, wb cov ntiv tes los sib khawm kiag, ces nws txawm tuav kiag kuv sab tes taug kiag kev los mus rau tom nws lub tsheb thiab nws pab nqa kuv lub hnab. Wb txawm los caij kiag nws lub mos taus ncaj nraim los rau tim nws chav tim no. Los txog no ntuj, nws yeej yuav zaub mov noj ib puas tsav yam los cia rau hauv tsev txhib txhib tag thiab nws yeej npaj tau ib qho khoom plig los txhib txhib rau kuv lawm. Los txog ntua ces nws cia li liaj kiag qhov rooj xwb, thiab nws hais rau kuv tias, Hmo no wb tsis tawm mus qhov twg li na. Ib pliag saum toj no tsaus ntuj ces kuv cov phooj ywg lawv yuav tuaj rau ntawm no, peb yuav ua kev lom zem me ntsis, ces koj ua kuv khub, hmo no peb nyob ntawm no ib hmo, tag kis peb mam mus ua si. Kuv tias, Li ntawd los tau kawg. Ces wb nyob ntawd, nws nrog kuv tham tham, nws tham ub tham no, nws rov qab muab wb tej duab los nthuav rau kuv saib, hais tias kuv cov kuv puas khaws lawm, kuv tias khaws kawg. Nws rov qab muab wb cov qab los thaij ib co duab ntau ntau tseg, los saib mus saib los thiab nws qhia wb muab cov duab nrab qaum sau ntawv, cog lus tias kuv hlub koj, cog lus tias koj hlub kuv. Kuv ntsia npab ua cas zaum no kuv tus hluas nkauj coj txawv ua luaj ne. Kuv kuj tsis nco qab xav li cas thiab, kuv kuj zoo siab thiab nyob tham ma das xwb. Ib pliag li zog xwb ces nws txawm tuaj ob peb tug muj thiab cov muj cov hluas nraug kuj tuaj thiab. Ces lawv kuj yuav tau ob tug os coj tuaj ci noj thiab yuav tau ob peb hwj npias tuaj peb haus. Ces peb noj os ci thiab haus npias ib pliag li zog xwb, ces lawv nyias txawm thau khoom plig rau nyias tus hlub tag ntag. Tab sis kuv tsis muaj khoom plig dab tsi rau kuv tus hlub lauj, ces kuv yeej txaj muag tsawv thiab. Tab sis ua cas thaum ntawd kuv tus hluas nkauj txawm sawv tsees lawm thaum lawv muab khoom plig zom zaws ntawd. Kuv txawm xav tias, Ub, ntshe kuv tsis muaj khoom plig rau kuv tus nkauj iab es ntshe nws chim lawm lauj. Kuv twb txaj muag tsawv lawm. Ua cas tam sim ntawd cov phooj ywg txawm tias, Zoo siab zoo siab los peb tsoo khob haus ib pas tso. Ces kuv txawm nrog cov phooj ywg ib nyuag tsoo khob tab tom haus kiag no ua cas tam sim ntawd lawv qw tam sim ntawd tib suab ua no ua rau kuv ceeb plhaw kuv lub khob npias yuav luag poob, kuv yoob kiag. Xav ntshe ua cas cas lawv qw zom zaws npuaj teg zom zaws. Kuv mam tig mus saib kiag rau nram nrab qaum no ua cas kuv tus hluas nkauj twb tshwm plaws nrad thiab nqa tau ib pob khoom plig, qhwv lub thawv plaub ceg, ua ib reg paj rau saum lub thawv saud. Lub thawv ntawd mas yog lub thawv uas loj, nws nqa ces nws muaj peev xwm, lub thawv ntawd muaj peev xwm nti luag tas nws. Ces nws txawm coj los txawb kiag rau ntawm kuv thiab hais tias, Tub, kuv muab qhov khoom plig no rau koj. Kuv tias, Koj muab rau kuv ntag. Tiag tiag li? Nws tias, Tiag mas. Koj puas zoo siab? Kuv tias, Zoo siab tshaj plaws li os, tab sis mas kuv twb tsis muaj dab tsi pub rau koj li as. Ces cov phooj ywg lawv txawm qw zom zaws tias, Yog tsis muaj khoom plig ces hnia kiag xwb, tsis muaj khoom plig ces hnia kiag xwb. Tam sim ntawd ces nws txawm luag ntxhi tuaj mus rau kuv. Kuv thiaj li ntsia ntsia lawv, tam tseeb hnia kuj hnia seb, li cas los tej no yeej yog liaj tham mab das rau yus lawm. Kuv thiaj li sawv tsees muab nws rub zog los zaum kiag ntawm ib sab thiab hnia kiag nws ib pas, thiab hais rau nws tias, Ua tsaug ntau nawb. Ces Nkauj Ib thiaj hais rau kuv tias, Muab qhib saib mas, muab qhib saib seb zaj dab tsi. Kuv thiaj li muab daws tsuag tsuag qhib saib kiag rau hauv no ntuj, ua cas nws tsis yog dab tsi, tab sis nws yog ib ce khaub ncaws khub uas zoo zoo nkauj tas zog, ib ce poj niam ib ce txiv neej tab sis nws muab qhwv ua ke rau hauv. Ces peb sawv daws zoo siab tas zog nyob rau hmo no, peb kuj haus npias lom zem xauv npo hu nkauj lom zem ib pliag lig ces lawv nyias kuj mus nyias tsev tag. Hmo no kuv nrog nws nyob, ces nws tuav kuv sab tes ruaj ruaj tas zog nws pw rau ntawm kuv xub ntiag, thiab nws hais rau kuv tias, Txhob tsaug zog, hmo no koj nrog kuv tham ib hmo kom kaj ntug nawb. Kuv tsis paub dab tsi, kuv pheej tab qaug npias thiab ces pheej tab tsaug zog, nws hais lus ntau ntau tas zog, tham tej qub hais tias kuv puas nco qab tag rau kuv, kuv kuj tias nco, rov qab tham tej tshiab, tham mus tham los ces hmo no nws txawm hais rau kuv tias, Tub, wb sib yuav yog? Kuv tias, Yuav ces yuav xwb tiag. Nws hais rau kuv tias, Tiag tiag lauj? Kuv ces tiag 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 xwb tiag. Mas kuv tseem xav tias nws tso dag xwb ces kuv txawm hais niag dag ntsuav xwb. Nws hais rau kuv tias, Yog tiag tiag ces tag kis sawv ntxov es peb tsis mus ua si lawm, es wb npaj khoom wb sib yuav thiab wb yuav mus tsev xwb os yog? Thaum no mas twb yuav kaj ntug lawm na, hmo no yeej tsis tau pw li yem pib qhov, rau qhov tias peb haus npias tas lig lig thiab mam los pw ces wb tab sib tham sib tham ces tsis tau dab tsaug zog li. Ces thaum no zoo nkaus li nws txawm hais khov tsawv khov tsawv thiab tiag tsawv tiag tsawv lawm ntag. Kuv thiaj hais rau nws tias, Nkauj Iab, koj hais tiag tiag ntag los? Nws tias, Ntuj, kuv hais ntev npaum no koj tseem xav tias kuv dag xwb no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Kuv xav tias koj hais ua siv yam li txhua zaus xwb no. Ces Nkauj Iab thiaj rov qab tias, Yog kuv hais tiag tiag es koj puas kam yuav na? Kuv tias, Yuav ces yuav xwb mas. Sib nco npaum no, nyob sib deb thiab wb sib yuav kiag. Tab sis sib yuav ces tsis tau kawm ntawv lawm lauj. Sib yuav ces lub caij no los caij luaj teb thiab ces wb cia li mus luaj teb kiag xwb ntag lauj. Nws teb rau kuv hais tias tau kawg mas, txawm koj yuav kawm ntawv mus tiav qib siab los yog tias tsis tau koj, muaj nuj nqis dab tsi ne? Txawm yuav luaj teb ntov ntoo ua liaj ua teb khwv los tsuas yuav muaj koj. Lub neej txawm yuav txom nyem, kuv yeej paub tias yog lub neej txom nyem lwm hnub yeej yuav sib ceg. Tab sis sib ceg thiab lub neej txom nyem nrog tus neeg uas yus hlub xwb yus ua tau. Tab sis yog tias koj mus tau lub neej uas nplua nplua nuj pes tsawg, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb, los yog tias tsis tau tus neeg yus hlub, ces tej ntawd yeej tsis tshiab rau yus thiab yus yeej tsis qab siab khwv. Kuv tias kuj yog thiab. Ces txawm npaj tias sib yuav ntag, kuv yeej tshee tsawv thiab os. Thaum tham ua si mas kuj tsis luaj twg, tab sis thaum yuav ua tiag tiag ces yus yeej xav tias ua sim neej no ces yuav yuav poj niam tiag tiag ntag. Nyuam qhuav kawm mos xya thiab xwb. Kuv xav xav kuv txawm xav tias cia kuv hu rau kuv txiv kom kuv txiv npaj tso. Ces twb yuav kaj ntug lawm, thaum no ntshe twb yog 4 moos tawm yuav txog 5 moos ntawd lawm, ces kuv thiaj hu xov tooj rau kuv txiv hais tias hnub no kom kuv txiv lawv txhob mus dab tsi es kuv txiv lawv npaj kuv yuav yuav poj niam. Kuv txiv thiaj li tias koj yuav yuav poj niam? Kuv tias aw. Kuv txiv thiaj li hais tu nrho kuv tias tsis yuav na me tub na, koj twb kawm ntawv tsis tau tiav, yog yuav yuav los yeej kam kawg tab sis yuav tsum kawm kom tag mos xya tso. Tsis tas li ntawd los koj tus muam nyuam qhuav yuav txiv tsis ntev los no xwb, twb tsis tau txwm xyoo, mas ob leeg yuav yuav poj niam ib lub xyoos tsis tau, mas kuv ib tug muam nyuam qhuav yuav txiv tsis ntev no thiab xwb no thiab lauj. Mas tsis yog tias kuv tsis nyiam koj tus hluas nkauj los yog hais tias yog tsis muaj nyiaj tsis pub yuav li cas ho. Ib mas koj kawm ntawv tsis tau tag, ob mas yog koj tus muam nyuam qhuav yuav ces tsis xav pub koj yuav, yog li cas los yuav yuav ces yuav tsum tos kom txog rau thaum koj xeem tag mos xya es mam li yuav. Yog tias koj yuav tam sim no ces koj yeej tsis tau kawm ntawv lawm, tam sim neej ces xiam li lawm ntag lauj, koj kawm tag tiam no txawm tsis tau ib daim npais pab kaj li ntag los. Ces kuv txiv txawm muab kuv tsawm tsawm thiab hais hnyav tsawv hnyav tsawv rau kuv, ces kuv ua tsis tau tes li cas lauj. Thiaj li rov qab los xav xav kuj yog thiab puas chawj, thiaj li los hais rau kuv tus hluas nkauj Nkauj Iab hais tias kom nws ua siab ntev tos es kom kuv kawm tag mos xya zoo no tso wb mam li yuav. Ces nws txawm quaj quaj rau kuv lauj hais tias kuv tsis hlub nws los cas, kom yuav kiag xwb, kawm tag thiab tsis tag los yog yuav yuav ces yuav xwb mas yog. Nws taib taib kuv tas zog ntag thiab nws txawm tsis pub kuv los tsev lauj. Hnub no los tsis mus ua si thiab, nws tab taib kom wb sib yuav quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij xwb, tab sis kuv tab ntxias tab ntxias, kuv yeej xav yuav thiab, tab sis kuv kuj ntshai thiab, kuv txiv ho hais li ntawd thiab, ces muab xav mus xav los ces kuj yog li ntawd thiab ces kuv thiaj li tsis yuav. Kuv tias kom wb mus ua si, nws tias tsis xav mus, nws xav nrog kuv nyob, xav cheem lub sij hawm no tos. Hnub no nws nrog kuv nyob ces nws yeej quaj ntsuj ntshij thiab nws yeej ntsia ntsoov kuv los ti nkaus tav su lauj. Ces nws ua su noj tag, noj su tag rov qab los nyob los nws yeej quaj ntsuj ntshij xwb. Ces kuv tias li cas los tej zaum tag kis sawv ntxov kuv yuav mus tsev no ces wb nyob los txog ntua rau tsaus ntuj, ces nws txawm so zoj kua muag ntag. Thaum no ces nws txawm rov qab luag ntxhi lawm ntag. Kuv ntxias ntxias nws ib hnub ces nws txawm rov qab luag ntxhi. Nws tham tej kev kaj siab, tham lub neej yav pem suab, thiab nws txawm pib qhia kuv tias ib tug txiv neej mas koj yuav tsum tau ua li no li no li no mas lwm hnub koj lub neej thiaj li yuav muaj nyiaj thiaj li yuav zoo nawb. Yog tias wb sib yuav ces koj yuav tsum ua no ua no ua no no. Nws qhia ntau tsav ntau yam tas zog rau kuv yav tsaus ntuj no, tab sis kuv twb tsis nco qab khaws li, nws luag ntxhi. Nws rov qab hais rau kuv tias koj puas nco qab thawj zaug sib ntsib na? Kuv tias nco kawg. Ces nws txawm rov qab piav hais tias thawj zaug wb sib ntsib, nws pom kuv zoo nraug li cas rau li cas. Ces nws txawm tuav kuv lub pob tsaig coj los ntsia kuv nruj nruj tas zog thiab luag ntxawv ntxhi hais lus zoo zoo. Nws rov qab hais lus zoo nkaus li thaum wb nyuam qhuav sib ntsib dua tiag, kuv yeej xav tsis txog li. Kuv tias yog wb tsaug zog dhau lawm es wb pw yom, nag hmo twb tsis tau pw li thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias yog koj tsaug zog ces koj kav tsij pw es kuv mam li zov koj. Vim rau qhov tias tag kis koj yuav mus tsev lawm, kuv tsis xav plam lub sij hawm no li. Kuv xav siv sij hawm uas nrog koj nyob no kom muaj nuj nqis tshaj plaws. Ces nws txawm zov rawv kuv, kuv kuj tsis nco qab quav ntsej dab tsi, nws luag ntxhi saib kuv thiab piav ub piav no rau kuv mloog npaum nkaus li piav dab neeg li ntag, tsuag nkaus li dag xwb. Kuv yeej tsis nco qab xav dab tsi li. Ces kuv txawm pw tsaug zog ib chim kuv tsim los no ua cas nws yeej tseem nyob rawv ntawm kuv ib sab saib ntsoov kuv. Tab sis cas kuv saib nws no kua muag nrog nrho. Kuv tias ua cas koj tsis pw na, ua cas koj rov qab quaj lawm? Ces nws rov qab so zog kua muag thiab tias kuv nco nco koj es kuv quaj xwb. Ces kuv muab ntxias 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 ces nws kuj nrog kuv pw tsaug zog lawm. Tag kis sawv los, kuv tsim los ua cas tsis pom nws lawm. Kuv sawv los mus ntxuav muag ncaj ncaib ces tas ib pliag ua cas pom nws los. Ces nws txawm mus yuav tau ib tug qaib coj los vom siav siab thiab nws los ua tshais rau wb noj tag ces nws txawm xa kuv mus. Thiab nws txawm muab tus qaib ntawd qhwv ntim kuv su mus. Mas txhua txhua zaus kuv tuaj saib nws mas rov qab mus mas nws yeej ntim su tas li, tab sis nws tsis tau kheev ntim qaib dua ib zaug li na. Yog tias nws tsis ua yuav ntses los yog ua zaub ntim kuv su thiab ua mov ntim kuv su ces nws yeej muab nyiaj rau kuv mus noj su. Tab sis zaum no no ces nws txawm yuav tau ib tug qaib vom coj los qhwv nplooj cawb txij si ntim kuv su. Nws xa kuv mus ti nkaus puag tim khau tsheb ces kuv txawm nce tsheb hlo lawm. Kuv tseem nco ntsoov peb lub tsheb tawm, thaum ntawd kuv caij lub tsheb tub xwb. Kuv saib rawv nram iav nws ntsia kuv ntsia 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 ntsia, sawv ntsiag ntso ntawd peb los mus ploj ntais lawm. Kuv tsis nco qab xav dab tsi thiab os. Los mus ces kuv twb tsis nco qab hu xov tooj rau nws. Nyob ob hmo lias lias no tsis tau pw thiab ces kuv tsaug tsaug zog tas zog kuv twb tsis khoom kov xov tooj. Twb los txog tsev lawm, kuv mam li los kov xov tooj thiab mam li muab tus qaib coj los nthuav noj. Kuv mam li los kov xov tooj ces pom nws sau ib tsab ntawv rau kuv hais tias, nyiam koj heev lawm lauj me nraug Hmoob. Tsab ntawv no kuv tseem nco tau thawj thawj zaug uas nws thov tau kuv tus xov tooj es nws sau ntawv rau kuv thawj thawj tsab ntawv nws sau li no thiab. Nws rov qab sau, ces zaum no nws rov qab sau tsab no tuaj. Ces nws sau ob tsab, ib tsab hauv qab sau kiag hais tias, ntshe kuv yuav muab koj nco mus tag ib sim li os me nraug Hmoob. Sau kiag ob tsab li no xwb. Ces kuv thiaj li rov qab sau ntawv kiag rau nws hais tias, sau dab tsi li ko na? Ces ua cas nws piv nev lawm. Ces kuv kuj tsis nco qab xav thiab. Ces txawm los noj hmo ces kuv txawm muab niag qaib coj los dua nthuav rau peb noj hmo ces kuv cov muam lawv txawm hais zom zaws thiab cov kwv txawm hais zom zaws tias, yai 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 yai, zaum no haj cas tau qaib ntim su, mus Valentine mas hluas nkauj haj cas muab qaib coj los ua khoom khuam. Tab sis kuv niam thiaj hais rau kuv tias, tub, luag tej tias hluas nkauj nkauj nraug ces tsis zoo ntim su no lauj, tsis zoo ua qaib ntim su no lauj. Kuv tias ua cas na? Niam tias yog ua qaib ntim su ces tsis sib tau no lauj. Kuv txawm tias, tej ko thaum ub nej cov laus xwb, peb cov hluas sab npam no tsis muaj li ko lawm. Kuv txawm nyuag dag ntsuav ntawd tseg. Ces pliag noj hmo tas da dej tag los pw los saib ua cas kuv tus hluas nkauj los tsis pauj nev thiab ne, pom koj tib mas nws yeej pauj nev na. Kuv hu tom npawb hu rau nws, ua cas sau mus nplog hais tias pib khaj lawm no. Ces kuv kuj tsis quav ntsej thiab txawm pw. Tag kis los nws kuj tsis qhib nev, hu rau los tsis qhib xov tooj thiab, ces kuv txawm xav tias tej zaum ntshe kuv los es nws mus tsev lawm. Ces twb tau ob hnub tom qab kuv hu los kuj tsis to tau nws thiab, kuv xav tias npab cas zaum no nws yuav mus tsev ntev ua luaj, tsis hais tias lawv twb xeem tas lawm ho. Ces kuv txawm hu rau nws ib tug phooj ywg hais tias, tus phooj ywg ntawd puas paub hais tias Nkauj Iab mus dab tsi lawm? Ces tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv tias, ua, es koj tsis paub los? Ab nawm, ua, yav tas los tab pom lawv ua nam pom lawv ua nam xwb, zaum no tiag tiag ntag los. Nws phooj ywg ntawd txawm hais dag ntsuav li no rau kuv, kuv tsis paub quav laj dab tsi li. Kuv thiaj hais rau nws tias kuv tsuas nug koj tias Nkauj Iab mus dab tsi xwb, koj hais dab tsi li ko ne? Tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, ntuj, tub Lis, tub Lis, cas koj tseem ruam tshaj Nkauj thiab? Yog koj tsis paub los yog koj ua txuj xwb na. Kuv tias muaj dab tsi qhia los mas. Nws thiaj li tias, Nkauj Iab twb yuav txiv lawm. Kuv tias txhob dag mas, dag diam lawm hnub tuaj txog kuv rho khauj rau koj ntag lauj. Nws tias, ab, leej twg nyiam dag koj mas, tiag tiag hos mas nws cov muj mas kuv yeej swm swm tas zog thiab. Ces peb nyiam nyiam sib dag thiab kuv txawm tsis ntseeg, kuv nrog koj tham, koj lus dag dhau lawm, ntshe tsis tau dab tsi zoo li. Cia kuv mam hu mus noog lwm tus. Ces kuv txawm hu mus noog kiag rau ib tug phooj ywg tshiab thiab hais tias koj puas paub tias Nkauj Iab mus dab tsi cas ob hnub no Nkauj Iab piv xov tooj lawm? Nws thiaj hais kiag rau kuv tias tub Lis, koj mloog kom zoo zoo os, tswj kom tus kheej kom tus tu kuv mam qhia rau koj na. Txij no mus ces koj txhob hu rau Nkauj Iab lawm, vim Nkauj Iab nws yuav txiv lawm. Ces nws mam li maj mam piav rau kuv, thaum no kuv ua siab nrhiav pig pig poog poog, mam li maj mam mloog os, nws mam maj mam piav ib tog zuj zus tuaj mus hais tias Nkauj Iab tuaj rau ntawm kuv, Nkauj Iab quaj quaj tas zog. Nkauj Iab hais rau kuv tias Nkauj Iab twb tab taij kom neb sib yuav tab sis koj tsis kam yuav Nkauj Iab ces Nkauj Iab ua ib siab yuav txiv lawm. Mas tsis yog Nkauj Iab siab phem na, kuv qhia rau koj, Nkauj Iab niam lawv muaj cov txheeb ze nyob rau sab Fab Kis es los mus yuav Nkauj Iab lawm. Lawv yeej npaj tseg, lawv twb los tau ib as thiv no nyob rau hauv Nplog teb no lawm, tab sis lawv tseem los xyuas kwv tij ces npaj yuav tuaj qhaib yuav tuaj yuav xwb. Nkauj Iab thiaj li kom neb sib yuav tab sis Nkauj Iab tsis qhia rau koj xwb. Tab sis koj tsis yuav Nkauj Iab ces zaum no Nkauj Iab nti tsis dim lawm. Ces lawv twb tuaj zawj thiab twb tuaj hais tshoob tiav tas lawm na. Ces txij no mus koj txhob hu rau Nkauj Iab lawm, nyob tsam muaj plaub muaj ntug. Nkauj Iab hais rau kuv hais tias kom kuv hais rau koj hais tias Nkauj Iab nco koj kawg thiab hlub koj kawg tab sis mas tej zaum ntshe nej txoj hmoo tsis sawm thiaj li tsis sib tau. Au yau, thaum no ces kuv yeej tsis hnov nws niag muj cov lus hais li lawm. Thaum mloog txog qhov no, kuv hnov kuv pob ntseg ces quaj nrov meej, hnov mob kuv lub siab ib teg npaum nkaus li xob tua. Kuv mloog tau tias zoo nkaus li tiam neej no kuv plam ib yam dab tsi loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, kuv yeej tsis pom qab yuav piav li cas li lawm lauj. Mob siab tiag tiag. Lawv yog tias nej tsis tau ntsib ces ntshe nej yeej tsis tau paub. Thaum no kuv mam li nkag siab txog cov movie cov nam uas lawv ua hluas nkauj yuav Hmoob Mes Kas, hluas nkauj yuav Hmoob Mes Kas thiab tos paub hluas nkauj mus yuav txiv ntog kiag ntog kiag ntawm chaw. Yav tas los mas kuv saib cov nam no mas kuv xub xub siab tas zog tab sis zaum no kuv mam paub tias muaj tseeb tiag. Kuv me Nkauj Iab, thaum ntawd qhia rau koj paub, Mob kuv lub siab tiag tiag. Yog koj tshaj plaws kuv tig xav tag nrho ib puas tsav yam cov lus uas koj hais rau kuv lub sij hawm wb nyob ua ke ob hnub ob hmo ntawd. Koj taij taij kom wb sib yuav, ua cas thaum ntawd kuv tsis yuam kiag es yuav koj los mus es txhob mloog kuv niam thiab kuv txiv lus. Kuv chim rau kuv tus kheej tshaj plaws hais tias ua cas kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm tshaj plaws. Koj ua ib puas tsav yam kom tau yuav kuv, tab sis kuv ua ib puas tsav yam kom tau plam koj. Mob kuv lub siab tshaj plaws, kuv yeej ntseeg tsis tau ib tug txiv neej yawg ces quaj vawv vws. Yog koj tiag tiag, tab sis paub tias koj mus yuav txiv lawm tsis pom qab yuav cas. Kuv ua hav, lub caij ntawd yog lub caij mus luaj teb, ces kuv yeej tsis xav mus luaj teb li os. Mloog nkauj los mloog tsis yog nkauj, nkauj yeej tsis nkag kis. Koj tsis ua hauj lwm los niam txiv cem cem tas zog los yeej tsis nkag siab txog yus, ua hauj lwm los yus yeej tsis qab siab ua, quaj vawv vws. Nrug kiag nrug kiag luag lwm tus lawm xwb ces yus yeej quaj yus ib leeg. Xyoo ntawd kuv mus luaj teb kuv peev xwm dam peb tug ko taus tes tawm hlwv ntshav paim tag los kuv yeej tsis nco qab hnov mob. Yog koj tshaj plaws thaum no koj mus dhau lawm mam li rov qab muab tej qub duab coj los nthuav saib, mam muab cov khoom plig uas koj yuav rau kuv coj los nthuav saib, kuv mam paub tias qhov tseeb tiag tej teeb meem no koj yeej paub los ntev, koj yeej npaj koj tus kheej lawm. Tab sis koj tsis xav qhia rau kuv kom kuv tu siab xwb. Kuv qhia rau koj, muab hais tiag tiag los mus yog tim kuv tsis yog tim koj, tab sis lub sij hawm ntawd koj mus yuav txiv ces kuv mob mob siab chim chim siab rau koj ces kuv peev xwm ua hav los ti nkaus rau lub xya hli uas peb xeem tag ntawd. Kuv xav tias ntshe kuv tsis mus kawm txuas ntxiv lawm, vim mob siab rau koj dhau lawm ces ntshe kuv ua siab los ua neeg lwj neeg liam xwb, kuv yeej tsis rau siab kawm ntawv li na. Lub caij ntawd tej phooj ywg ntxias los zoo nkaus li yeej tsis haum siab, phooj ywg hais los yeej tsis nkag siab. Mus kawm ntawv ces xib fwb hais lus yeej tsis nkag pob ntseg li lawm. Ntsia qhov twg los yog koj, ntsia qhov twg los yog koj. Tab sis thaum peb xeem tag mos xya ntawd, ces kuv muaj ib tug phooj ywg hais rau kuv tias koj yuav ua dab tsi li ko? Koj tus hluas nkauj nws twb mus yuav txiv, nws mus yuav txiv Hmoob Fab Kis lawm, nws mus ua lub neej tau zoo lawm, yog koj tseem ua lwj ua liam li ko thiab ces nws haj yam yim huab saib tsis taus koj xwb. Kav tsij rau siab ntso los peem, rau siab ntso los kawm, rau siab ntso los khwv, ua neej sib tw nrog nws ntag ho. Es tseem ua ko ces lawv haj yam pom qhov ncauj luag yus xwb. Nws hais ntau ntau rau kuv, tab sis mas qhov kuv nco tau ces yog qhov no, kuv thiaj li rov qab txiav siab hlo tuaj mus kawm ntawv thiab tuaj mus npaj kuv lub neej, thiab maj mam tso tseg txoj kev uas nco koj sij hawm dhau lawm zuj zus ntev lawm zuj zus. Ces kuv kuj tsis tshua nco koj zus, kuv yeej tsis pom koj ntev. Wb tej qub duab niaj hnub nim no tej phau tseem nyob pem tsev tab sis kuv yeej tsis nthuav saib, muab cia ntev ntev yeej tsis saib yeej tsis nco li lawm. Ces thaum kuv kawm tag mos xya ces kuv tuaj kawm nyob rau hauv Vias no lawm, kuv tsis tuaj mus kawm nyob rau Luam Phaab Npas thiab. Ces thaum no kuv txiv lawv ho nyob ib zos thiab lauj, ces lawv muab cov khoom hauv tshem tag, kuv niam lawv yog cov khaws kuv cov khoom ces lawv muab cov duab tshem tag. Kuv twb tsis paub xyov lawv muab cov duab tshem cia qhov twg tag lawm, kuv yeej tsis nco qab quav ntsej tsis nco qab saib txog. Twb dhau los txog tau xyoo 2021 no es thaum cov Covid no twb dua lawm, yeej ncaj tias tam sim no ces kuv muaj neej lawm. Lub sij hawm uas dhau los ntawd kuv yeej rov qab tham ntau tus hluas nkauj, ntsib ntau tus phooj ywg, tab sis yeej tsis muaj tus uas zoo tshaj koj, tsis muaj tus uas ua rau kuv xis thiab kuv nco ib yam li koj. Los txog ntua qhov kuv yuav kuv tus poj niam niaj hnub nim no yeej zoo kawg nkaus, nws yeej hlub kuv kawg nkaus. Tab sis ntshe tus yus tsis tau yus yeej khuv xim los cas. Hais txog txoj kev hlub ces yeej tsis ntshaw leej twg lawm thiab, yus yeej ua neej nyob khov kho lom zem xov npo nrog yus tej phooj ywg kwv tij. Niaj hnub nim no kuv yeej yuav av tau, ua vaj ua tsev tau nyob rau hauv nroog no, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb caij lawm. Kuv lub hnub nyoog tam sim no yog 27 xyoo os. Yog tias kuv nco tsis yuam kev tej zaum koj tab tom muaj 29 xyoo. Kuv tseem nyuam qhuav muaj ib tug me tub tab tom txawj zaum luag nyuj nyav xwb. Kuv tseem nco tau hnub ntawd kuv mus hauj lwm kev deb txawv nroog los kuv kho kho siab tas zog. Kuv txawm rov qab los mloog ncaj ib txoj nkauj, mas kuv yeej tsis paub tias xyov yog ua cas na. Kuv txawm rov qab los mloog ncaj ib txoj nkauj, txoj nkauj ntawd yog cov nkauj qub puag thaum ub, es kuv nrog koj es koj nyiam nyiam mloog ntawd, mas koj yog ib tug neeg uas nyiam mloog cov nkauj uas txawv dua lwm tus hluas nkauj cov. Kuv yeej tseem cim tau txoj nkauj ntawd yog Lub Yaj, yog tus hu, Lub Yaj thiab Tsab Mim nkawd yog ob tug hu ntag. Txawm tias lub ntsej muag hlua ntxhi tos leej twg, kuv mloog nyob rau hauv tsheb xwb, mloog mloog ua cas rov qab mloog txog ces kuv txawm kho siab tsawv, kuv tsis nco qab nco txog koj thiab. Tab sis kuv txawm hnov tau tias zaj nkauj no cas mloog tau kho siab luaj ne. Yog kuv kheev mloog nyob rau lub sij hawm twg ne, kuv txawm xav mus xav los twb nco tsis tau. Ces kuv thiab kuv ib tug txiv ntxawm wb mus hauj lwm txawv nroog los ces los txog nrab ke ces wb txawm los noj sab noj su ntag. Ces ua cas kuv txawm los ib nyuag tshawb hauv TikTok no, ob nyuag plhws ob nyuag plhws no ua cas kuv txawm pom kiag ib zaj TikTok dhau plaws. Mam li rov qab swb kiag los saib no, zoo nkaus li kuv twb yuav paub tus poj niam no ne. Kuv mam li rov qab los saib zoo zoo no, ua cas yog koj tiag. Ntuj yuav kuv me nkauj Hmoob, lub sij hawm ua sib ncaim tau 5 lub xyoo los no lawm, kuv twb muab koj hnov qab mus lawm ntev lawm. Hnub no rov qab los tshawb pom koj tus TikTok, tseem pom koj luag ntxhi. Koj yog ib tug neeg uas ceeb laus kawg nkaus, koj tseem zoo nkauj li puag thaum ub. Koj luag ntxawv ntxhi nrog koj ob tug me nyuam, tias koj tus txiv muab koj nrauj lawm. Kuv tshawb koj cov TikTok ib daig dhau ib daig, ua rau kuv lub kua muag cia li los rov qab hnov mob kuv lub siab ib teg kho kho siab tas zog, rov qab nco koj tshaj plaws li. Rov pom koj ces rov mob siab npaum nkaus li puag thaum ntawd. Koj puas paub hais tias rov qab tshawb pom koj tus TikTok kuv rov qab los raws koj, xyov koj puas paub hais tias yog kuv lawm. Tab sis kuv peev xwm saib txhua txhua koj daim video, tab sis kuv tsis muaj tsab peev xwm kos like. Kuv rov qab mus txog Luam Phab Npas, rov qab mus saib lub hoob thaum puag thaum ntawd koj xauj rau wb nyob, lawv muab kho tag lawm os, txawv qub lawm. Tab sis lub taj laj tsaus ntuj tseem nyob li qub, neeg tseem coob tshaj qub. Rov qab mus txog cov chaw ua si tseem nyob li qub. Rov qab pom zim zuag koj kwv lub kaus dub, hnav cev khaub ncaws daj thiab nqa taub dej ua ntej loo. Koj tab khiav tab luag hais rau kuv hais tias kom thaij koj thaij koj, kho kho siab tas zog. Tab sis tej no ces kuv yeej tsis pub rau poj niam paub. Kuv peev xwm rov qab los nco koj tau ib lub hlis tsis qab siab ua noj li. Kuv poj niam hais rau kuv tias ua cas ntu no kuv yuav ntxaug ua luaj thiab zoo nkaus li kuv yuav coj txawv ua luaj, zoo nkaus li kuv nkees nkees ho qaug qaug zog tas zog. Kuv poj niam haj cav ua neeb kho kuv thiab. Kuv yeej hoob xwm phiv rau kuv tus poj niam tias ua cas kuv yuav ua tau li ntawd, tab sis mas thov zam txim ntau ntau yog tias kuv tus me niam tsev koj mloog raug lawm los thov koj zam txim rau kuv thiab. Txoj kev hlub uas sib hlub tsis sib tau, kuv tsis paub hais tias yog tias sib tau kiag seb ho yuav zoo li cas xwb, tab sis tsis sib tau ces ua cas yuav txawj nco thiab txawj khuv xim tshaj plaws. Kuv yeej hais ncaj tias kuv cov hluas nkauj kuv tham dhau los tsis nto 30 leej los yeej tshuav tsis ntau lawm, tab sis ua cas koj ho yog tus uas kuv nco tshaj plaws. Tsis yog tus uas yus nco tshaj plaws, luag tej tias tus yus nco tshaj plaws mas yus yog thawj tug, tab sis koj tsis yog kuv thawj tug, tab sis yog tus uas kuv nco tshaj plaws. Kuv tsis paub tias xyov koj puas nco kuv lawm, vim koj mus nyob txawv teb chaws tau zoo noj tau zoo hnav. Kuv raws koj tus TikTok, kuv mam paub tias koj tus txiv twb nrauj koj lawm, tab sis tsis muaj tsab peev xwm yuav sau ntawv rau koj vim kuv lub neej los ruaj khov, tsis xav kom kuv lub neej ntxhov. Nco nco koj, nkauj Hmoob, yog tias lub ntuj rov qab tig tau ib lwm ntxiv, rov muab hwv tsam rau kuv dua ib zaug ntxiv, ntshe kuv yuav thov tig mus rau hmo ntawd, es cia kuv yuav koj kiag seb txoj kev kho siab no puas yuav nqig. Xyoo no twb yog xyoo 2023 no lawm, tab sis txoj kev nco koj yeej tseem tsis tau ploj. Kho kho siab tsis pom qab yuav ua zaj twg, thiab txiav txim siab muab lub neej sau coj los mus rau tus kwv ntawm no piav zaj dab neeg no. Yog tias koj tau hnov lawm tej zaum koj yeej yuav paub hais tias kuv yog leej twg. Kuv qhia rau koj paub hais tias qhov kuv lub neej sawv thiab lub neej zoo tau tuaj mus los twb yeej vim yog kuv ua raws ib yam li thaum ntawd koj qhia rau kuv hais tias ib tug txiv tsev yuav tsum ua li no, txawj mob siab txawj khwv li no khwv li tod, yoog poj niam li no hlub poj niam li no lub neej thiaj li yuav sawv. Kuv tseem nco tau koj cov lus qhia ntawd rau kuv, tab sis kuv tsis xav muab coj los hais. Wb cov duab ces kuv ntseeg tau tias tseem tshuav tej phau nyob rau pem tsev, tab sis kuv tsis xav mus tshawb lawm. Yam uas kuv nco tau ntawm koj zoo tshaj plaws, ces yog koj tsab ntawv koj sau rau kuv hais tias nyiam koj heev lawm laiv nraug Hmoob, thiab tsab kawg uas koj sau rau kuv hais tias ntshe kuv yuav muab koj nco mus tag ib sim. Twb ntev tas no los kuv peev xwm tseem pom wb cov duab thaum ntawd tseem khiav zem zuag hauv kuv lub zeem muag, pom koj tuav kuv lub pob tsaig luag ntxhi, thiab pom thaum koj quaj quaj rau kuv. Txhua tsav txhua yam tseem nyob tag nrho rau hauv kuv lub paj hlwb thiab kuv lub zeem muag. Es yog tias muaj hnub tau rov qab los Nplog no ces los saib koj me nus npaws thiab os mog. Rov qab los mus ncig lub nroog Luam Phab Npas, thiab rov qab los mus da tus dej Hmoob Yaj dua ib zaug ntxiv seb ho puas txawv qhov qub thaum ub os, kuv me nkauj Iab. Es zoo siab thiab nyob zoo thiab rau tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nyob me zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas ntev kawg nkaus. Kuv peev xwm mloog plaub lwm nkaus kuv thiaj li hais tau, vim ntev dhau lawm mloog mloog tag tsis nco qab, mloog mloog tag tsis nco qab. Kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus mob siab thiab txaus tu siab kawg nkaus, yog ib zaj dab neeg lub neej uas cov nyom tshaj plaws. Cov dab neeg zoo li ntawm no mas yog poj niam hnov mas ub lawv cem xwb, tab sis peb cov txiv neej cov mas ub peb cov mob siab ib kuag ib kuag nrog thiab. Es ua tsaug ntau rau tus tij laug uas koj xa koj zaj dab neeg tuaj rau kuv piav thiab koj tseem tso siab rau kuv piav thiab. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau koj qhov dej siab uas koj muab rau kuv thov pab piav koj zaj dab neeg thiab. Tsuas thov kom koj thiab koj tus niam tsev tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv kom tau ntau tshaj qhov ntawd ko rau yav tom ntej xwb. Thaum kawg no kuv kuj thov hais ib lo lus rau koj, koj hais rau kuv hais tias thov kuv pab xav seb tsim nyog yuav ua li cas. Kuv qhia rau koj hais tias ua neeg nyob ces tus yus tsis tau thiab yam yus tsis tau ces yeej khuv xim. Yam ua plam mus lawm ces koj yeej nco mus tag ib txhis, tab sis tej zaum yam uas koj nco tshaj plaws thiab yam koj nco mus tag ib sim ntawd kuj ho yuav tsis yog yam uas zoo tshaj plaws rau koj thiab. Es nco ntsoov hlub tus ntawm koj ib sab, txaus siab rau yam uas koj muaj hnub no, txhob quav ntsej yam uas plam mus lawm. Khaws ua txoj kev nco xwb tab sis txhob ua kom lub neej ntxhov, yog qhov uas zoo dua nawb mog.